The pres online presence of Senator Grace Poe, Chairman of the Committee on Public Services, Senator Bato de la Rosa, Deputy Majority Floor Leader JV Ejército, Senator Riso Ontiveros, Senator Rafi Tulfo, and online presence of Senator Bongo. In today's agenda, we will tackle proposed Senate Resolution 575. Filed by this representation on April 23, 2023, and referred primarily to the Committee on Tourism, secondarily to the Committee on Public Services on May 8, 2023, directing the Senate Committee on Tourism to conduct an inquiry in aid of legislation on airline passengers' complaints against Cebu Pacific for overbooking, offloading, and booking glitches, with the purpose of calling. On the Department of Tourism and the Civil Aeronautics Board to address these concerns and consider measures on how affected customers should be compensated. The point of the inquiry is to shed light. On the issues that will be raised by our invited resource persons. Um, we will give them time to make a presentation, and then we can open the floor for questions by the committee members. May I call on the committee secretary to acknowledge for the record our resource persons for this morning? Um, thank you, Madam Chair. Uh, for this morning, we have representatives from to initially from the Department of Tourism. We have Yusek Shalemarhofer Tamano, Tourism Regulation Coordination and Resource Generation, together with Director Charlene Batin and uh, DOT NCR, Ms. Marie Makaibai, DOT Region 7 Senior Tourism Operations Officer, also with Director lynn Kashon, Tourism Regulation Coordination and Resource Generation. From the Research Generation Office, Attorney Gleiza Sarmiento, and Mr. Sherwin Manuel. Um, virtually present are is Attorney Rebecca Ruchel Austria of the Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority, or TIEZA. Physically present also with us from the Department of Transportation, we have ASEC Enrique Esquivel. Good morning. From the Aviation and Airports Office, and virtually present with him is Attorney Miguel Leander Liave. From the Department of Justice, physically present is Yusek Hieronymus C. Morning, together with Attorney Cesar Francisco and Attorney Kim Espina. From Cebu Pacific Air, physically present, we have the Chief Commercial Officer, Mr. Alexander Lau. Together with Attorney Maria Cecilia Natividad, Director for Corporate Affairs. And we are here together with Chief Marketing and Customer Experience Officer, Ms. Candice Iyog, Mr. Michael Ivan Shao, the Chief Corporate Affairs Officer. Mr. Paterno Mantaring Jr., Vice President, Corporate Affairs. Ms. Krisha de Chavez, Manager for Corporate Affairs. Mr. Roque Aldrich Alavera, Manager for Corporate Affairs. Attorney Renato Salud, Senior Vice President, JG Summit. And Mr. Carlo Castro, Director, JG Summit. From the Philippine Airlines, uh, physically present is Mr. Salvador Britannico, Vice President for Sale. Good morning, sir. Together with attorney Maria Clara C. De Castro, VP Legal Affairs, Mr. Jose Enriquez Pérez de Tagle, Vice President Corporate Communication, and Captain Leo Ezequiel Bernabé, OIC Operations, Flight Operations Department, and Attorney Michael Jordan J. Navarro. From Air Asia, virtually present are Attorney Rosana Gracia de la Cruz. Attorney Angela Betia and Ms. Desiree Bandal, Head Government Relations, from the Civil Aeronautics Board or CAB, we have Executive Director Mr. Carmelo Arcilia, together with Attorney Maria Elben Moro and Attorney Clara Bell and Laxina. From the Manila International Airport Authority, we have Mr. Brian Anderson, Co-OIC, together with Assistant General Manager for Operations, Mr. Rafael S. Regular. Uh, the Terminal Manager for Terminal 1, Mr. Eliuterio A. Terecampo. The Terminal Manager for Terminal 2, Mr. Joselito Shan F. Sunga. The Terminal Manager for Terminal 4, Mr. Arnel B. Atis. And Chief Safety Officer, Mr. Tomas Soto. From the Philippine Travel Agencies Association, or PTAA, virtually present is Ms. Marian Hernando. Uh, from, from the Manila Times, physically present, we have Professor Antonio Contreras. We also have Ms. Maria Monica Valdez Gangoso, Chief Political Affairs Officer and Chief of Staff of the OFW Party List, physically present. Uh, virtually present, joining us is Mr. Rafael James Bartolome in Qatar and resource person 5057 and resource person Ms. Mackie Sixon. That's all, ma'am chair. Uh, thank, thank you, ComSec. Um, before I make my opening statement, um, panuorin muna ho natin yung ibang uh, several videos of our, uh, ito yung may mga issue pagdating din sa mga airlines. Okay, TikTok ah. TikTok. Ito na. Ha. Nandito <laughs> po kami sa nasa loob ng aeroplano ng Cebu Pacific. And then more or less siguro mga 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 3 hours na kami. Over ako na ha. Ayan, ha. Kasi wala man lang mag, magbukas ng ah na uh, So sana po ito ay mag-viral ano. Kami po ay uh, ilipat kami sa ano. Muli, um, magandang umaga sa aking mga kasamahan sa Senado at sa ating mga bisita. As we open our gateways and encourage more activities in our tour industry, our airlines are the crucial partners in achieving our goal of making tourism soar again. And being an archip archipelagic country. Aviation plays an important role in connecting our islands. Our airlines bridge the economic divide through air connectivity. But how are we to expect to reach our targets with the way things are going now? Aside from the power outages in our airports, airline passengers continue to complain of overbooking, offloading, and booking glitches against Cebu Pacific and other airlines. Gastos tayo ng gastos sa pag promote ng ating bansa, pero sa katerba papala ang problema, lalo na pagdating sa ating mga airport at airlines. Our hopes of full recovery from the pandemic also rely on making tourism a major economic pillar once again. We expect the airlines to step up and be the backbone of travel and tourism. Can we really achieve the targets we have set when we hear travelers and tourists inconvenienced by a string of unfortunate events on multiple fronts, from flight delays, cancellations, offloading, overbooking, to glitches? Baka yung inaasahan nating repeat tourist, baka di na at markahan ng bad review ang Pilipinas dahil sa di magandang experience nila. Ang goal natin sa hearing na ito is to find out bakit ganito palagi ang sitwasyon. We need to identify the problems and we need to craft doable and strategic solutions and implement them as soon as possible. Hindi pwedeng pasahero na lang lagi ang patuloy na mag-a-adjust. Bakit ang dating ay bakit ang dating ay parang manhid na sa reklamo at dinaranas ng mga pasahero. Our people deserve better. Umaasa po tayong lahat na matapos nating himayin ang mga problemang ilalatag dito, naway magkaroon ng mga konkretong solusyon at maging daan ang imbestigasyong ito upang maitaguyod natin ang kapakanan ng ating mga pasahero. Sana sa paglalagom ng hearing na ito, Marinig natin ang assurance mula sa airline companies na seryoso nilang tutu tutugonan ang mga problema at garantiya na magkakaroon ng magandang resulta at improvement sa mga serbisyon nila. Muli, magandang umaga pong muli at maraming salamat po sa inyong pagdalo. Um, I would like to call on Senator Grace Poe to make her opening statement. Um, thank you. I, i'm sorry can you, can you hear me my, my signal is not that uh, good uh, madam chair yes we can hear you send okay please before uh, this hearing takes off i would like to thank the chairperson of the committee on tourism senator binay for launching an investigation on this pressing matter which is also very much a public issue Overbooking is a globally accepted practice, but systemic delay and cancellations are not. 5% lang daw ang allowable overbooking ayon sa Civil Aeronautics Board. Pero sa rami ng reklamo, siguro mainam na tanungin ang CAB kung may breach na ba sa threshold na ito at kung ano ang penalty na pinapa, nila dito. Dagdag pa sakit, at masalimuot na rebooking or refund process at kawalan ng rightful compensation. Di rin nakatulong, nakatulong ang mahirap na pakikipag-usap sa chatbots sa halip na customer service representatives at help desks na wala rin namang crisis management personnel tuwing may aberya. It, um, and just last week, we started looking at Philippine Airlines as the better option. Nagkaroon din ng consequent, pero nagkaroon din ng consequent delays. At Madam Chair, flagship carrier natin ay hindi rin immune dito. Marami rin pong mga naging reklamo tungkol dito. Dapat maayos ang serbisyo kahit na sale pa ang mga seats na ito. Canceled flights are not solved merely by rebooking or refunding. A cancelled flight could mean opportunity loss, a missed workday, botched business deals, school exams, important family occasions, or even a chance to say goodbye to a loved one. Time waits for no one. Ano bang ba maaasahan nating solusyon? Policy revisions sa airlines or expanded Magna Carta for passengers? Hindi lang naman airline ang may problema dito. Pati rin po ang ating mga airports at pati na rin ang pamamalakad rin ng DOTr. Dapat atin ma-masusing malaman kung ano ba ang kanilang mga ginagawa kasi minsan ang problema hindi lang sa airline kundi yung mga paliparan mismo. Yun lamang po at maraming salamat muli sa inyo, Madam Chairman, at sa at sa lahat ng ating mga panauhin thank you, Senator Grace. Um, kahit po yung final natin na resolusyon ay Cebu Pacific lang, in-invite na rin ho natin ngayong umaga ang Philippine Airlines at ang AirAsia dahil uh, marami na rin tayo naririnig na reklamo pagdating dun sa mga airlines nila. Um, to, um, for the next opening statement, um, Senator Risa Antiveros. Salamat, Madam Chair. Um, tulad po ni Madam Chair, isang maikling one-minute video lang muna po, Madam Chair, kung maaari.

Na walan din lang po ng audio, Madam Chair. But in any case po, magandang umaga po, Madam Chair. Magandang umaga sa lahat ng nandito ngayon. Ang sabi sa isang post online, kapag nagsimula ng mamigay ng ensaymada, bottled water o packed lunch sa airport, kabahan ka na. Dahil confirmed Delayed ang flight mo. Ngayon, maaring tawanan na lang natin yan, pero sa mga nakaranas niyan sa kanilang mga holiday at filed leave, sangkaterbang abala, horror story at bangungot ang kasabay ng mga pagkain na yan. Nang magsulputan na ulit ang mga inaabangang promo fares, nasa isip ng mga tao yung ating experience sa travel destination. Pero lately, sa sunod-sunod na aberya, na sumasakto pa sa mga long weekend, imbis na ma-relax at makapag-enjoy ng bakasyon, ay stress pala ang aabutin. Sa social media, trending ang airlines natin, but for all the wrong reasons. Ang daming reports ng bigla ang pagkansela at mga last-minute rescheduling ng flights. After this hearing was set, My office email and social media accounts were also flooded with complaints from passengers. Ang hinaing nila, lalong napapagastos ang mga bakasyonista. Ang dami hindi nakakapunta sa mga appointments. Hanggang sa yung iba, sa airport na lang talaga nagpapalipas ng holiday or natutulog. Kaya 'wag po sanang masabi ngayong umaga na ito ay tungkol lamang sa mga flight. Friends, dear colleagues, the cost of a delayed or cancelled flight is almost always more than the price of the ticket. Hindi lang ang biniling ticket ang nasayang, pati na ang cancelled hotel reservations, business opportunities at stress dahil sa naunsaming bakasyon. Ilang buwan din tayong nag-aayos ng itinerary at nagko-coordinate sa mga pamilya at kaibigan kasama na ang mga uuwi galing abroad para lang matuloy ang mga plano sa group chat. These kinds of inconveniences disrupt the travel experiences also of tourists and as the chair said could negatively affect the tourism sector. Paano pa natin ipagmamalaking top tourist destination ang bansa kung puro stress at aberya ang pwedeng sumalubong pati sa mga turista. Umaasa po ako na sa pagdinig na ito, hindi lang airlines ang dapat managot. The regulators, Civil Aeronautics Board, and the Department of Transportation, the agencies mandated to supervise, control and regulate these air carriers should also be held accountable. Kasama ng chair at ng aming mga kasama, hindi rin ako papayag na isama sa kultura natin ang cancelled, rescheduled, at delayed flights. Marami pong salamat, Madam Chair. Thank you, Senator Risa. Um, I would like to call on Senator Bato de la Rosa. Thank you, Madam Chair. First of all, Uh, good morning, uh, everyone. First of all, I would like to commend the chairperson of this committee, Senator Nancy Binay, for conducting this hearing on airline passenger complaints against Cebu Pacific Airlines. The right to travel is provided in the Constitution, Article Three, Section Six. It is a right. However, for the longest time, air travel has been and still considered as a luxury of the few for most of our countrymen that are not so privileged, a single plane ticket tantamount to their blood, sweat and tears to be able to fly home, to be with their loved ones, or to fly to a new city to have a relaxing vacation is the culmination of sacrifices. purchasing a plane ticket should mean skipping lunch to save up money. Kaya naman, masakit para sa ating mga kababayan na makatanggap ng notice sa mga airlines na delayed o cancelled ang flight ng kanilang pinaghirapang bilhin. Ang mas masakit, hindi raw nakatatanggap ng tulong at compensation mula sa airlines ang mga pasahiro. Marami tuloy sa ating kababayan na nagpahatid ng kanilang padismaya sa airline sa kanilang social media account. With the many complaints against the airline, we would like to clarify and enlighten on the reasons behind delayed and cancelled flights. Also, what causes a passenger to be offloaded. Do the so-called piece of air and other promos overwhelmingly contribute to the incidence of delayed and cancelled flights. Are airlines biting off more than what it could chew in the name of profit? Our committee chairperson, Senator Binay, will pilot this hearing and navigate to hear all sides. We hope through this hearing, we can improve the services and reputation of our airlines, which in turn will help improve the image of the Philippines as a whole. Kaming mga Cebuano-speaking Pilipinos, uh, are very proud of sibu pacific for uh, for uh, representing us to the whole world at sana yung aming pride na naramdaman ngayon ay hindi mapalitan ng pagkadismaya over all these complaints that uh, are sprouting lip and right and center and that i hope that sibu uh, pacific could be better than than the present uh, situation that they are in right now uh, maraming salamat uh, madam chair Uh, I hope uh, after this hearing, we will be able complaints on social media. I hope they will fix their services. Thank you Madam Chair. Thank you Senator De La Rosa. Um, I would now call on Senator Rafi Tulfo for his opening statement. Thank you, Madam Chair. Good morning to the Honorable Chairperson of the Committee on Tourism, Senator Nancy Binay the Honorable Chairperson of the Committee on Public Service, Senator Grace Poe, to my colleagues in attendance, and to those invited as, as resource persons in this hearing. Madam Chair, while the abuse of the overbooking practice is the main issue today, I want us to look at the bigger picture of public safety, which is paramount concern when it comes to travel. Based on my office's research and interview with an airline mechanic expert, there are safety issues surrounding the offloading overbooking, and flight cancellations of airlines. Madam Chair, if these airlines don't care about fulfilling their obligations to provide air transport for their passengers, I will not be surprised that they're cutting corners when it comes to safety as well. Number one, according to the aircraft mechanic that I talked to, there are times when flight delays, cancellations, and offloading happens because of unserviceability of equipment, guidance light raft, or laboratory facility. dahil dito ang aircraft ay nade downgrade at kailangan mag-offload. pero ang sinasabi na lang ay may technical difficulties. ang slide raft minsan nasisira there's a pressure emission failure. minsan naman nag-expire mga oxygen bottles. aircrafts need to be subjected to different levels of aircraft maintenance checks. may daily, weekly at iba pang periodical checks. who is ensuring these checks are being done on the planes? Tapo ba? Number two, after pandemic, airlines have been overbooking and adding extra flights to recover revenue loss. At sa overbooking, ang mga aeroplano yung nasasagad sa kanya mga biyahe, minsan may port trips a day pa. Tapos sunod na araw, ganun na naman. Kung tuloy-tuloy ang landing at take-off niyan, baka mapuwaras ang piyesa ng mga aeroplano tulad ng preno halimbawa. This poses as a safety threat to the passengers. Number three, another obvious consequence of adding extra flights is fatigue of pilots and flight attendants. They are being recklessly utilized as airlines across the industry try to recover revenue lost during the pandemic. The issue is that there are too many flights compared to the number of available and able pilots. It creates an increase in pilots complaining of fatigue, or who hit, or who hit the legal limit of duty hours. nagdadagdag ng flights para kumita tapos di nila na-anticipate na may mag absent kaya ang iba ay overworked talaga. Sinusulit ang bayad sa mga FAs at pilots na minsan basta't makapagpahinga lang ng 8 o 12 hours ay bibigyan agad ng schedule na lipad. Yung iba daw ayaw pa lumipad pero sa regulation basta 8 to 12 hours na rest okay na. The practice of overloading or offloading and overbooking has different layers of issues. The fraud being committed against the passengers is just the tip of the pandemic or problematic iceberg that is our airline industry. We must dig deeper and reveal all the other concerns that go into the safety of our travelers. The right to travel should always be the right to safety travel. Madam Chair, may may dadagdag ko po. Nandito po ba Kaap? Meron po bang representative ng Kaap? Uh, hindi ko na imbitahan yung kaap, but in the next hearing, we can invite them, Senator Tulfo. Kasi, Madam Chair, uh, may nakausap po akong uh, expert, uh, mechanic, aircraft expert, mechanic. Gusto ko lang questionin sana itong kaap, itong records ng meron tayo. 2018-7, plane crash. This is, hindi to sa commercial, general aviation. 2019-12, plane crash. 2020-8, plane crash. 2021-6, plane crash. 2022 Five plane crash. And this could have been avoided kung ang kaap ay maagap ma lamang sa kanilang trabaho. That's why gusto ko sana makaharap ang kaap dito dahil meron ko mga katanungan na kailangan masagot ng kaap. Although, kailangan pag-usapan natin itong issue ngayon ng offloading ng mga pasahero. This is unacceptable pero for me, my more concern now is the safety issue na dapat sagutin ng kaap para hindi na mangyari itong mga plane crash na mga binigay kong figures very clear to me na may kapabayan dito yung ka-up. Salamat, Madam Chair. Maraming salamat po, Senator Tufo. Um, ngayon naman po, I would like to acknowledge Senator Bongo for his um, manifestation. Madam Chair, uh, distinguished colleagues and uh, present uh, guests, uh, good day to all of you. Air travel has become an integral part of our lives, connecting us to loved ones, Uh, employment uh, opportunities and uh, new horizons. Uh, in fact, the right to travel is guaranteed under our constitution. However, Madam Chair, recently there were incidents of delayed uh, or canceled flights, uh, particularly involving uh, Cebu Pacific. And not only Cebu Pacific, no, mayroon rin po mga ibang airlines. Uh, in fact, uh, yung former President uh, Duterte, naka-experience rin po siya ng uh, delayed flight no na-cancel from uh, uh, 5 o'clock. Naging 9.30 yung flight uh, just uh, last uh, Saturday. Uh, let me share with you my observation, not as a senator but as an ordinary Filipino. First, gusto ko po ipaalam na malaki po ang tiwala ko sa Cebu Pacific. In fact, suki po ako ng Cebu Pacific. Pag umuwi po ako ng Davao o Mindanao, Uh, many times on time naman po ang Cebu Pacific, may pagkakataon nga po, ina-announce pa nila na ahead of time po sila. Uh, ina-announce sila, we are tw uh, 20 minutes ahead of time, 30 minutes ahead of time. And uh, for this, I commend them. However, itong nakaraang madalas talaga ang reports na delayed o cancelled ang uh, flights, uh, gusto ko rin po iparating sa inyong sentimento ng, ng ilang naglalakbay na ordinaryong uh, Pilipino, katulad ko. Uh, kawawa naman po ang kalagayan ng mga kababayan natin na pagod at naghihintay sa airport dahil sa delayed o cancelled uh, flights. Ako mismo nararanasan ko rin po yan na madelay ang flight. Uh, for instance, noong Sabado, uh, pakuntang uh, Maynila, naka-receive naka tayo bigla ng uh, advisory. Uh, iba po ito, itong nasa picture, yan po yung nag-birthday po ako, midnight noong June 14, sakay po ako, first time po ako nakapag-celebrate ng birthday, 12 o'clock, sa uh, mismo sa aeroplano. At iba naman po yung nangyari noong Sabado, na meron kang uh, flight na 11.25, matatanggap mo sa cellphone no, na 10.40, your boarding time is 10.40. So ibig sabihin, magre-ready ka na. And all of a sudden, sasabihin sa'yo, pag nasa, nasa pinto ka na, sasabihin sa iyo na hindi pa dumarating yung eroplano. Bakit po ganon? Eh, iba yung sinasabi sa online na advisory na andyan na yung eroplano. And then, yung totoo, wala pa pala yung eroplano. So ano ba talaga ang uh, totoo? dapat po uh, bigyan ng maayos na informasyon ang mga kababayan natin. Yung mga ordinaryong pasahero na gusto pong mag-travel ng uh, maayos at komportable. Meron din po akong nakitang video na nakalanding na po ang aeroplano at galit na galit po yung mga pasahero dahil hindi pa ready yung tube service. Ibig sabihin, kahit na madaling araw na, alas 12 ng gabi, hindi pa ready yung tube service. 15 minutes po sila nakatayo, hawak yung mga bagay nila at uh, nakatayo na gantay. Kawawa naman po yung iba kuyat na Meron din po pagkakataon na matagal ang uh, taxiing, walang aircon sa loob ng aeroplano at init pa yung pasaero. Uh, hindi naman siguro lahat, no? But uh, such uh, inconvenience is also detrimental to the health of passengers, especially children, elderly and uh, PWDs. The situation is also difficult for our OFWs who are working tirelessly abroad to support their families. Delayed or cancelled flights may jeopardize their employment and livelihood. Karamihan po 'yan nagco-connecting uh, flight, hindi naman po the same airline. So, paano po 'yun makakansela ang kanilang uh, flight sa ibang airline? Ano po mangyayari kapag na-delay at ma ang kanilang flight? Who will be paying for their uh, rebooking sa ibang uh, airline? Meron bang mag-aasikaso sa kanila? Hindi po nang hindi po lahat ng pasahero on my access sa internet. Paano na lang po 'yung mga walang Facebook? how will they get uh, uh, notified sa delay or cancellation? It is essential that we em uh, empathize uh, with the affected individuals and explore potential avenues for assistance. The airline should compensate affected uh, passengers for their inconvenience. Napapakain ba sila kapag uh, madelay yung flight? Uh, Were amenities provided? Saan ba sila komportabling makapagpahinga? Uh, ako po mismo na experience ko na po 'yan. Uh, in fact, uh, apat na oras po na nakahiga ako diyan sa, sa gilid lang po ng uh, mga sopajan diyan sa sa domestic airport. What is the proper compensation for such uh, inconveniences uh, cost? Yung iba nagbibigay ng round trip ticket. Paano naman po yung ibibigay ninyo sa ba ito para sa perwisyong yung uh, naidulot? Not only that, Madam Chair, kahit na maaga ang abiso sa canceled flight, isipin po natin, karamihan sa mga pasahero, pinagplanuhan na po nila ang matagal na pagbiyahe. Yun po yung po nakapag-leave na, handa na po ang mga bagahe. Bigyan ba natin, bigyan po natin sila ng konsiderasyon. Lahat po tayo may schedule. Ayaw po natin masira ang ating schedule dahil lang sa delayed or canceled flight. Overbooking, the practice of selling more tickets than available seats has led to situations where passengers with confirmed reservations, have been denied boarding, disrupting their plans and causing uh, immense inconvenience. Their supposed vacation turned into a nightmare. Kaya hindi po natin maiwasan sa mga kababayan natin to feel frustrated, helpless, and uh, disheartened. Uh, dapat po may mag-aasikaso talaga sa kanila. Marami po ako narinig na galit na galit dyan, nagsisigaw na po. Dapat po uh, may nakatutok talaga dyan sa ating airline uh, industry. Uh, I therefore, Lord, the uh, Committee on Tourism led by Senator Nancy Binay for conducting this hearing. Malaki rin po ang epekto nito sa turismo lalo na ngayon at bumabangon po ang ating industriya mula sa pandemya. Incidents like this could discourage tourists. This hearing should serve as a platform for us to air grievances of the public and help uh, Cebu Pacific for it uh, to better serve its uh, passengers. Natolly Cebu Pacific pal uh, Air Asia Uh, tulungan po natin na uh, paano sila makapagbigay pa ng maayos na uh, serbisyo. Now as a senator I am urging Cebu Pacific to acknowledge the impact of these incidents on the affected passengers particularly OFWs and tourists who rely heavily on your services. They deserve your utmost sympathy and support. I call upon the airline to meet to take immediate action and rectify these issues to prevent further harm to their valued customers. Unahin natin palagi ang uh, public uh, convenience. Uh, customers uh, is always uh, customer is always right. It is crucial for Cebu Pacific to establish effective mechanisms for compensating and assisting affected uh, uh, passengers. This includes providing food and water, alternative flights tulungan kagad na accommodate uh, Uh, accommodating them in nearby hotels and ensuring Trump uh, reimbursement for any expenses uh, incurred as a result of these inconveniences. Uh, additionally, the airline should implement comprehensive staff uh, training programs to enhance customer service and ensure that these situations are minimized in the future. We call upon relevant regulatory bodies and consumer protection agencies to intervene if needed. suportado ko po ang ating airline industry dahil isa po kayo sa backbone ng ating transportation. Ilan lang naman po kayo. Uh, pero pakiusap po natin, ayusin niyo po ang sistema. I think proper compensation here is really to improve the service and make sure these incidents would not happen again. Kasi paulit-ulit na lang po nating naririnig. We owe it to our passengers to create an environment where their journeys are smooth, reliable, and filled with hope. My advice to Cebu Pacific, as a senator, and as an ordinary Filipino commuter is to prioritize the welfare of their passengers, prioritize public convenience so that you can foster an atmosphere of trust, reliability, and compassion. Yun lang po ang, as a member po ng Senate Committee on Tourism and Public Service. Nandito po tayo para tulungan ng ating airline industry na maayos ang serbisyo lalo na po sa mga ordinaryong mamamayang Pilipino na gustong magbiyahe ng maayos at tahimik. Yun lang po, uh, uh, Mr. Um, Madam Chair, uh, maraming uh, salamat po sa pagkakataon na makapagsalita. Thank you po and good morning. Maraming salamat po, um, Senator Bongo. Now I call on our Deputy Majority Floor Leader, Senator J.V. Ejercito. Thank you, Madam Chair. First of all, I'd like to thank you for um, scheduling this hearing right away because of the numerous um, complaints right now that uh, we have been receiving uh, gaya rin ng, narinig na natin yung mga yung mga hinaing no uh, ng ating mga kababayan uh, na binanggit ng ating makasamahan pero ako rin na, minsan ay ganun din po nakaranas na rin po ng nakatulog din po ako sa airport pero siguro kung ganun yung, yung ordeal na naranasan ko mas lalo pa uh, Madam Chair yung sa mga OFWs yung mga nagbakasyon na nakaplano na pero hindi rin kumbaga hindi rin tayo ano nakaligtas no nandiyan nga po yung ito, nung no campaign period pa yun, Madam Chair, kaya nga every second, every day counts. Eh, nagahabol kami nun. <laughs> Alam niya naman na napakahirap. So, 9 p.m. yung scheduled flight. Nakaalis kami ng 6 a.m. Ang problema lang, late na yung uh, announcement. Siguro niya, pakita ko rin yung picture. Ayan po. Natulog ako sa, <laughs> sa airport. Buti na lang, doon pa sa magandang airport ng Cebu pa. <laughs> kaya okay lang. Pero Kumagla lahat tayo na naka-experience pero what Madam Tse what we want to find out ano ba talaga ang problema no is it really overbooking is it the promo yung piece of flights or is it other things probably yung aircraft maintenance na narinig natin and what could we do no because um kailangan may ayos natin of to for, uh, for tourism for our business climate uh, as you know the airport dami problema sa airports airline it's the first and last impression of um of uh, every tourist or uh, business uh, um yung potential business uh, foreign investor. So, you lang Madam Chair, no? I, I guess um we have to uh, I just want to hear already. Yang ako ng -staff ko. <laughs> Thank you. Uh, thank you Sanjay. Um so now we call on our um invited resource person. Siguro um umpisan hu natin dun sa uh, mga bisita natin na nagkaroon ng karanasan. Uh, pagdating din sa airline U unahin muna ho natin yung kababayan natin na nasa Qatar uh, online po siya si Mr. Rafael James Bartolome uh good morning po uh, Madam Chair and our dear senators magandang umaga po and um maraming salamat dahil alam ko parang 5 in the morning ata ngayon tama po ba uh, sa so Qatar tamaman. Opo, forty uh, 5.45 po ngayon uh, dito. Maraming salamat at uh, uh, nakadalo kayo ngayong umaga sa hearing namin. Sige, baka pwede ikwento ko ano yung naging karanasan ninyo. Uh, good morning po. Uh, actually, uh, ng dito po ako sa Qatar around 4 years ago, so hindi po ako nakabakasyon like, kasi nagka-pandemic. So, since na-allowed na po yung vacation namin uh, last uh, January 2023, uh, yung experience ko naman po, uh, syempre excited kami. Uh, Binook ko yung family ko na pupunta kami ng Cebu, kasama na yung mga anak ng kapatid ko. Unfortunately, uh, yun uh, naririnig ko lang sa mga balita sa social media na may mga a uh, delayed flight so hindi ko talaga actually na expect na ma-experience ko 'yun so maraming mga plans actually maraming mga plans yung mga na-cancel dahil sa 'yun sa delayed flight so actually wala naman ako magagawa so ayun lang uh, at least on the next day uh, yun, na ituloy namin yung mga activities namin pero ayun lang nasayang lang yung flight pero uh, yung experience ko talaga uh, this year lang po, 2023 alone, uh, we book around 6 uh, six flights, 6 uh, six bookings from Cebu Pacific only. And unfortunately, it's uh, sa six na yon lahat po na rebook or cancelled and ayun po, or na-change yung flight namin. So, yung vacation ko naman po this month, last month lang actually, may mga trip kami sana ng asawa ko na pupunta sa mga Uh, ibang parte ng bansa ayun uh, lang po na cancel kasi hindi magkakatugma yung flight na uh, yung yung desired schedule namin tapos yung mga bookings namin na na mga travels doon sa pupuntahan namin so na cancel talaga and and yung pinaka-highlight ko po talaga is yung pabalik na po kami dito sa Qatar pabalik na po kami ng work dito So nagbook kami uh, around uh, kasi yung flight ko international flight Manila Doha is 11 pm ng gabi. Nagbook po ako ng 3 pm na papuntang Manila and ayun po na cancel na na move nila po yung flight ko ng uh, I think 11 ng gabi from Iloilo kasi taga Iloilo po ako na-move nila, na nila yung flight ko for instead of 3 p.m., na-move po nila ng 11 p.m. So, so hindi na talaga ako ma hindi ko na talaga mahabol yung flight ko na international. So, ayun po. Uh, yun po yung mga experiences ko po sa Cebu Pacific. And I hope po na sana sa hearing na ito na na mahanapan talaga natin ng solusyon para at least kung hindi maiwasan at least ma-lessen lang talaga greatly yung yung problem. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Mr. Bartolome. So yung flight nyo pabalik ng Qatar, um, I guess nagbayad po kayo. Nagkaroon ba kayo ng penalty or um, na ba kayo kaagad? So yung flight ko po sa papuntang ng Qatar, uh, so since na ko yung, yung uh, email na i-move nila ako ng flight, so wala, chinek ko kung merong earlier flight So, wala na talagang flight. Nagulat ako. Bakit wala ng flight na ako mahanap na earlier kahit 6 a.m. na lang na madaling araw. Wala talaga akong mahanap. So, yung ginawa ko na lang, uh, kasi may option sila na refund or change flight. So, wala, hindi ko naman pwede mati change yung flight. So, ayun, nag-refund na lang po ako at nag-book na lang po ng different airline. So, hindi And po na, niyo naman uh, ako, yung refund niyo? Ah uh, hindi pa po. Hindi pa po. Kasi sabi nila around uh 3 billing cycles daw. So wala, so at the moment wala pa ho yung wala, wala pa kay ang refund. Wala pa po, okay. pa po. Sige po, mar maraming salamat Mr. Bartolome. Ah uh, uh, ngayon naman po tatawagin natin si resource person 5057. Ah uh, yes, good morning po. Yes po, paki kwento sa atin ko ano naman ho yung karanasan ninyo. Um so nag-book po kami ng flight to Japan, way back January 16. So ang original flight details po nung departure from Narita to Manila was June 4, 9:30 PM. And then last February 9, we received a minor change, uh schedule. Uh it was moved from so 9 pm na po and then arrival is june 5 1250 so on the actual date of our flight so it uh, june 4 in narita we were lined up for check in so uh, the flight was moved again to 1040 pm uh, we actually knew about the movement of the flight through the airport screens so I didn't receive like an SMS or an email, so then boarding will start at ten AM. <clears throat> Sorry, a voice in ubo, <laughs> and then uh so the actual boarding started at around ten ten to ten fifteen. We were still boarding at ten fourteen, so actually yung po yung dapat flight namin na paowe. So passengers were settled at around 11.10 p.m., but it was only until 11.20 when the pilot briefed us regarding the flight plan, uh, what was the weather in manila, etc. so ele uh, at around 11.30, we were advised by um, I'm, the pilot that the flight has no clearance for takeoff because of noise problems coming from the aircraft's engine. So at 11.35 p.m., uh, one of the flight attendants apologized for the uh, quote-unquote delay and mentioned that complimentary snacks will be served. So at that point, hindi po talaga namin alam kung anong nangyayari. So at around 12.20 a.m., that was June 5 na, we were advised to disembark from the plane and get further instructions from the ground crew kasi wala na daw uh, it's beyond the control of the flight crew. So between 12.50 to, to 2 a.m., the passengers were just stranded at the baggage collection area. So we don't really know what to do. Uh, wala rin po sa ground crew could tell us what's going on, what will happen next, who is in charge. So a few of the passengers Ah, including me had some conversations with the ground crew but still no one can give us definite answers. Uh the ground crew even told us that the reason of the flight cancellation was because of the late arrival of the aircraft before our flight. So, major ano na po kami nagtatanong na kami kasi may inconsistencies na po sa reason nung and then we Don't know the terminologies, meaning if it's really cancelled or if it's delayed. But you can see I have screenshots also when I log into the Cebu Pacific account. Um, it was tagged as cancelled flight. So, yun, yung pung naka red dyan. Uh, So, pa some passengers received an SMS advisory at around 1.50 a.m. that yung flight nga daw po namin was moved to June 5. due to operational restraint. So, isa po ako sa passengers na hindi naka-receive ng SMS advice or email. So, at that time, medyo nagpapanik na rin po ako kasi baka wala akong flight pabalik. What I did was to log on to the Cebu Pacific uh, agent chatbot sa messenger. Uh, fortunately, I was able to book, considered na parang narebook ako. I just ask Why hindi ako kasama dun sa parang uh, automatic movement ng flight but um there was really no um feedback regarding that Basta at that time I just accepted na I will rebook by myself but with no charges so they assured me of that um and then uh we were advised again to collect our baggage uh, surrender our duty-free items, which we can still claim once ma mag-fly back ulit kami, and then pass through immigration again. We can only stay down at the arrival area of Terminal 2 Narita, that's Level 1. So at around 3 a.m., uh, yun na po, ay sorry, yung around 3 a.m., that was when I reached out to the Cebu Pacific agent through FB Messenger to rebook my flight. So that was it. Uh Honestly, we were left there without any commitment of food or accommodation while we were waiting for our next flight. Yung previous video po kanina, baka wala lang po audio. Um one of the flight crew advised that complimentary snacks will be served pero uh we didn't receive any. Uh though in the morning around 7:30 AM uh we received advice from our fellow passengers na namimigay daw po ng food and refreshment voucher. So we were able to get some. That's 1K yen per passenger. Um, what else? Um, and then uh, we were... Uh, we, heard, we heard that some passengers book hotel accommodations and availed of later flights which can be reimbursed later but this information was never shared across all passengers and then uh I think hindi pa rin I think in the process of refund so there was really no formal advice to us na meron pong ganon so as you can see from the photos uh this is my husband and my child wala kasi kaming <laughs> uh, matuluyan so at that time doon lang po sa area <clears throat> so until now uh, i filed for uh, because i availed of the Suibu pacific travel insurance uh, yeah travel insurance package but until now um, actually the feedback was that they're still waiting for the relevant department to proceed with the assessment of the claim so as what our other senators earlier mentioned uh, consequences of this resulted in unscheduled leaves for me and my husband, uh, absence in school class for my child, cancellation of important business meetings and health concerns. Kasi actually ngayon, may sakit pa po kami na anak ko dahil dun sa ano, nangyaring flight delay or canceled last time. So, honestly, what happened was not really a professional way we were just waiting for formal communication from Cebu Pacific uh, yeah that's it in summary uh, -file ba kayo sa cab or other government agencies yeah. um we only filed for job na travel insurance so we filed for a claim and then other than that we filed for a uh, case in Cebu Pacific so i have a case number reference pero no feedback also regarding that okay um maraming, maraming salamat um siguro ngayon naman natin si resource person number 3 good uh, a good morning po to everyone um first i'd like to disclose po uh Cebu Pacific has been in contact with me and they have But so far uh, reimbursed yung ticket na binili ng auntie ko for me. So I'm gonna start with my um, experience po. I was supposed to fly with Cebu Pacific for nung, nung May 1 in um, relation with my board exams po nang May 3. And then I was already in the airport nung naka-receive po ako ng um, Message or email. I can't remember kung email kusha or mess text message. But it was telling me that my flight has been um, moved. Po. And um, nakita ko lang is the time. I wasn't able to sh to see yung date. So nagulata when I was about to enter the airport. I was just outside Thailand lang kasi sa Dumaguete po. Um lang yung airport. So I was outside just waiting with my dad. Pagpasok, pagtingin ko po, it was actually not moved within the day. Nagpanik ako kasi May 5 yung binigay nila na date sa akin. So I ru immediately rushed inside tapos kinausap ina ko yung mga ground crew and I told them it's simply cannot be kasi May 3 po yung board exam ko. So May 5 tapos na yung the theoretical part ng exam. So, nagpapanik na ako doon. I was talking to the ground crew, everything. And ang sinabi nila sa akin is, they can only do um, May 2. That's the earliest time that they can give me at around 8 p.m. So, since sinabi nilang wala na silang any, any um, thing na magagawa, um, I, I grabbed it. Kahit na late na siya, 8 p.m. Um, so, I tried from nung nandoon ako sa, air, sa airport pa lang to ask kung pa ba bang flight kung nag-check po ako sa PAL or anything fully booked na which is understandable kasi sobrang late na noon hapon na yun eh so parang I, i'm not sure how many flights meron sa Dumaguete na papuntang Manila on that day but everything else is fully booked already so i went home defeated feeling ko everything is down the drain na and medyo impossible na kasi sabi nung ground kuro, nung tinanong ko is sabi ko um sure na po ba ito na makakalipad ako to Manila at 8 p.m. ng May 2 ang sagot sa akin is uh, may chance pa rin siya na ma just in case something goes wrong. Sabi ko, uh, wala na talaga parang parang hindi ko pa tayo mag-board exam. So 'yun, I went home thinking na the following day late pa ako makakaalis and um medyo sobrang hassle po 'yun kasi daladala -dala ko yung mga bagahe ko for for making dentures medyo marami po akong dalang bitbit, marami akong bitbit, and hindi ako malapit sa airport. So, f, dun pa lang noon time na yon parang sobrang stressed na yung binulot sa akin. So, ayun. I went home. Following day, um, nag-message sa akin yung auntie ko who's in Australia. They're foreigners po. So, medyo on my part, medyo nahihiyarin ako para sa Pilipinas talaga kasi this was witnessed by my Family who's based in UK and Australia, and um, yung auntie ko po sabi niya sakin, um, pack your things, go straight to the airport because we managed to get you an earlier flight with Cebu Pacific din po, um, nang nine in the morning. So hindi na ako nag question because I was just really ecstatic na makakauwi ako. Kasi, if I would take the eight pm flight. I would arrive in Manila ng 9. Babiyahe pa ako to Caloocan. Medyo pagal na siguro yung katawan ko. And it's not very, it's not very um, convenient for me. Lalo na kung 6 a.m. kailangan na doon ako sa exam area. So siguro nakita rin ng family ko yun na I was really stressed out and it's not really good for me. So yon binili ng auntie ko yung ticket. Uh, to be honest, I'm really confused sa exchange rate kung how much it is. But sa ang alam ko lang, it's more than 10,000 pesos po yung binili ng auntie ko na on top pa dun sa nakabook ko talaga na flight. Which ang sinabi sa akin ng dad ko, I was advised not to cancel, not to cancel the original flight just in case something happened for the 9 a.m. flight. So, which I did. So, ayon, uh, nakarating ako sa Manila ng 9 um, with another ticket paid by my aunt. Ang kinaka ang inisip ko lang noon is how can they offer a flight ng 9 a.m. at yung mga na-cancel na flight prior, ang binibigay pa nila na, ne na next or earliest flight is May 5 pa. Parang how is it possible that they were able to offer a new set of seats to highest paying customers? When they know for a fact that there are a lot of passengers who are waiting to fly to Manila as well. So, ayun din yung kinu-question sa akin ng mga, nung family ko na foreign. Kasi, they were saying na it's just not possible to, na mangyari abroad. I, I, I don't know if it's really not possible. Pero, parang ang sinasabi lang nila is, sobrang, dapat it, the first, the earliest flight available should be the one to be offered for free. Kasi bayad ka eh. May, meron kang seat supposedly. Bakit in-offer sa sa iba? Yun lang. Anyway, hindi ko na po siya masyadong kinusyon. All I wanted to do was to reach Manila and be um, be, be, be there in enough time na makapag-board exam ako. Fast forward po, three weeks later, um, isang reason din po pala bakit hindi ko kinancel yung flight ko na original na May 2 na nirebook nila from May 1 um, is round trip po yung ticket ko. So I was afraid na if I would cancel that flight, baka makancel din yung, yung book na ticket ko on the May 20th na pabalik sa Dumaguete. So ayun. ah uh, kinalimutan ko na siya na nangyari yon I I, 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 told myself, charge the experience. Kasi I've experienced naman na rin naman before ng na mga delays na delayed na flights pero hindi ganoon kalala na medyo malaking part sa akin na baka baka ma-miss ko yung board exam ko. Pero kinalimutan ko na kasi awa ng Dios nakapasa po ako sa boards with kahit na stress na stress ako. Anyway, uh, unfortunately I was reminded by it again no May 20th kasi I did not receive any um any messages from Cebu Pacific na canceled yung flight ko. So again, I was already in the airport. Bitbit -bit ko yung mga gamit na bitbit -bit ko pabalik from from Dumaguete to Manila. Pabalik ulit ng Dumaguete. So it was really hassle kasi naka, nakalipad na rin yung daddy ko pa pabalik ng UK. So um medyo pagdating ko nung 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 backdrop, ang sabi sa akin um uh, cancel daw yung flight. I mean, so, pa, so, so, Pam, ma'am, parang yung experience mo, papunta ng Manila, tsaka pabalik ng Dumaguete, may nagkaroon ka ng horror story. Yes kumbaga. po. Yes po. Uh, ang end, ganun din po, Senator Nancy, ganun din po yung ginawa nila. Uh, um, from May 20, yung original flight, ang binibigay nila sa akin na flight is May 26. Which is, nagpanik ako kasi I don't have any, hindi, hindi na ganun kalaki yung budget ko. Um, uh, as, as you know, kaka, tapos kaka, kakapasa ko lang ng board, so wala, hindi pa ako dentista. <laughs> so, wala pa akong gano'n kalaking um, budget. So, um, S Sige, okay, okay po. ah uh Uh, kasi marami pa ho tayo resource person. Madam Chair. Um, Madam Chair. So ko lang, well, congratulations at kahit papaano nakapa, nakapasa ka kahit ganito yung uh, naranasan mo bago ka mag-take ng exam. Example. Um I would like to acknowledge. Yeah, Madam newsletter. Chair. Ito making maxi promise. Yes po. Medyo katulad po sa reklamo nitong resource person natin. Uh si Judith Tagalan, uh, she called her office uh, several days ago. Noong uh, June 16, bumili po siya ng uh, hindi promo to ah. Uh, ng ticket Cebu Pacific uh, going to Osamis, 10am flight 5J781 Prior to June uh, June 20 nakatanggap po siya ng email telling her na kinakancel po yung kanyang flight cancelled yung flight at she's being rebook for June 22 without stating any reason at all basta cancelling flight niya So tumawag po siya sa amin After tumawag po siya sa amin we check na yung June 20, meron pa palang flight. Hindi pala talaga totally canceled. In fact, meron dalawang flight for that particular day. So we called Cebu Pacific. After we called Cebu Pacific and we informed Cebu Pacific about it, bingo, right there and then, pinasakay na siya. Um, Senator, on the same flight na supposed to be canceled? kinansel June 20 yung flight niya. This was supposed to be yesterday. So ngayon, prior to that, the day before that, sinabi sa kanya na canceled yung flight nung nagsumog sa amin, chineck namin, at chineck din niya, na hindi pala canceled yung flight nung June 20. In fact, meron pang flight going to Usamis. So, tumawag kami sa Cebu Pacific. Nung tumawag kami sa Cebu Pacific, agad-agad, pinasakay na siya on that day. So, yun lang, experience na sabi ko na tumawag sa amin si Jun Tagalac. Yeah. Oh. Anyway, gusto ko lang madutong din, sana sa next hearing, ma-invite natin yung Kaap, kasi maraming issue ako tungkol sa Kaap eh, na this should be addressed. Kasi yung, yung, if this keeps happening, itong overbooking. Meron safety issue dito Kaaki, but uh, Madam Chair, may nakausap ako na ano, na eh, uh, mechanic expert. Sabi niya, dapat mapag-usapan natin to Dahil nagagasgas yung aeroplano. Uh, yung uh, um, demand, hindi na mimit ng supply. So, ulang eroplano napakanaman yung pasahero. So, na-overlook sometimes yung uh, maintenance ng aircraft. Pero that's a different story uh, compared dito sa pinag-usapan natin. Siguro, sana next time kausapin yes, pero Yes, sir. Siguro paki-invite sa next hearing ang CAAP. Okay. Mm -hmm. uh, I would like to acknowledge um, Senator um, Risa Ontiveros. Salamat, Madam Chair. Just a quick fo one follow-up question sa ngayon sa Cebu Pacific. Kasi habang po nagkikwento sa atin si resource person number three, na-recognize ko sa eksakto mga detalye kini kinikwento niya. She was one of those who emailed uh, my office after the chair scheduled this hearing. So ang daming wrong sa nangyari sa kanya. But just this one of the points no, na after being told that All flights the next day were fully booked. Yung tita nga niya, na I siya ng ibang ticket sa Manila the very next morning for 14,000 pesos. So, just short and sweet initially to Cebu Pacific. I hope, sirs, ma'am, your online booking system isn't some sort of parang auction house that you can get uh, the ticket or the seat that you need if you're willing to pay more. Siguro, um, maybe tapusin muna natin yung dalawang two other ano um, resource persons na meron din silang experience and then we will ask the other uh, agencies to answer. I submit Madam Chair. And then also in relation to later po to uh, resource person number three, a couple of questions sa uh, Civil Aeronautics Board. Ano yung karapatan ng pasahero kapag sa na stranded siya away from home? You, Madam, Madam Chair, Chair makasingit mabilis na ito. Yes, Senator. Nakalimutan ko so, anong sagot ng SEMPA kung bakit nangyayari yung Pero in fairness sa BUPAC, na-action na naman nung tumawag kami. Umaksyon, in fairness. Okay. Thank you, Sen. raffy. Um, siguro, ladies, first muna ho tayo. I would like to um, call on uh, Ms. Gang also. Uh, good morning, Madam Chair, and to our esteemed senators. Uh, I work for the OFW party list for Congresswoman Marisa Delmar Magsino, and we have been assisting OFWs who have been affected by flight cancellations. But coincidentally, I also uh, I became a victim of flight cancellation last June six, and kindly allow me to share a brief narration of our experience. Uh, we booked and paid for our flight for a four day trip to Boracay. That's supposed to be June 6 to 9, 2023. So far, three flight changes have been made by Cebu Pacific for said trip. Most recently, the flight cancellation during the early morning of June 6, 2023. So, as we were literally about to leave the house and my daughter was already in her beach attire, we received an email from Cebu Pacific saying that. Our flight that morning at 7 a.m has been rebooked. they use the term rebook to June 8 2023 at 11:20 a.m. two days later than our original flight. So I contacted Cebu Pacific's customer service representative but they informed me that there are no other available flights to Katiklan that day. And that they also did not provide any reason for the flight cancellation. I'm sure it wasn't about the weather because the weather trackers that day uh, did not show any weather disturbance uh, bro both in Katiklan and in Manila. So uh, the flight cancellation, which moved our departure from June 6 to June 8, altogether forced me to cancel the prepaid trip because I already have a flight with my boss to South Korea. The following uh, on June nine. So if I push through with um, rebooking on June eight, I'll just be staying in Boracay for one day with my daughter. Um, and my daughter was visibly distraught that morning because she was so excited and has been waiting for that trip for several months. Um, I rebooked our flight to June twenty two, which is tomorrow, and I truly hope there won't be any cancellation. As it would probably traumatize my daughter if it's um, cancelled twice in a row, since the hotel booking was also fully paid, uh, we had to coordinate with Coast Boracay for the hotel's understanding and consideration to keep the rates that I fully paid for during a travel expo. I also had to file another leave of absence from work in light of the schedule changes. Cebu Pacific. Um, Gave us free vouchers. But honestly, I don't want any free vouchers. As a paying customer, I want the assurance and the peace of mind that I will travel on the date and time that I paid for um, using my hard earned money as a paying customer. Trips like this also entail preparations and logistics on the part of passengers. So once the airline arbitrarily cancels the flight, it uh, causes us, um, the paying passengers, more than the monetary value of the ticket. It was a major disappointment and inconvenience to me and my daughter, but I know that it is but a fraction of the inconvenience to our OFWs. And one of them was Mr. Bartolome, who we referred to to this committee. Um, his job was put in peril because his return to work was, I think, two days um, prior to uh, before his flight was May twenty-six. His return to work was, I think, May 27. and his flight was also cancelled. Thank you, thank you. Now we call on Professor Contreras. Thank you, uh, Madam Chair, your honours. Uh, the dictionary defines the word confirm. As establishing the truth or correctness of something. And then when we get emails announcing or advising that our flights are confirmed, then it means that it is a correct, a true statement. But with all this happening right now, dapat siguro na doon sa email na confirm sometimes, confirm perhaps, confirm most of the time. Because what is happening now, although my experiences with the Cebu Pacific, I understand na nangyari dito sa ibang airlines, Para sila naglalaro ng Russian roulette sa ating mga buhay. Parang wheel of misfortune. Uh, in fact, nung nakatanggap ako ng email sa Cebu Pacific, parang sinabi nila na, na yung flight ko daw na nakaschedule ng June 10, gagawing June 12, ang sinabi nilang nila rason, additional requirements needed by the flight. So I asked myself, bakit ako napili dyan? Ano meron ako ba? hindi hindi, hindi ba ako nag-submit ng yearbook ko parang parang it's almost like people and I like to look at this from the perspective of social psychology na parang excited ng mga pasahero merong nag-impake ka na tapos bigla ka makakatanggap ng ganito tapos sa matanak pa natin ma'am ay isang email na kinakahon tayo na hindi tao ang kausap natin ang kakausapin natin makina Meron kang isang choice. They offer you a new schedule, and then whether you accept it or not. If you don't accept it, then that offer is gone. And you have now three options. Either to rebook, to refund, or to put it in your travel fund. And then they advise you to talk to a chatbot. I refund. Pero parang ang hirap mag-refund ng pera in three months. Kailan mo yung pera ngayon. Travel voucher. Eh bakit nila didiktahan ka mag-travel in 180 days? di ba? Yung tra tapos, uh, rebook. Mag-rebook ka the next day, wala namang available flight, which what happened to me. Now, ang sikulohiyan ng isang Pilipino, pag nasa ka-crisis ka, kailangan mo nang kausap. Kailangan mo ni taong ma makakarant ka, makakareklamo ka. Minsan nga, sapat na yun eh. Minsan hindi ba kahit, o oh, sige, madidelay ka, pero nai naihinga mo. Eh, paano maihinga sa makina? Paano mo maihinga kay Charlie, yung bot? So yun lamang po. At ang pakiusap ko rin sa mga airlines, uh, alam natin, AI na ngayon, di ba? Marami tayong uh, mga alternative na. Hindi ko na po ulitin yung mga karanasan nung nagsabi na kanina sapagat ganun din naman nangyari sa marami. Yung how do you react to it? Wala mo lang offer ng warmth? Wala mo lang offer ng human intervention? walang offer ng pagkain. Paano kung buti na lang, pag may pera ka na, pwede madagagan pa ng ibang araw yung hotel mo. Paano kung wala ka ng pera? Paano OFW ka at talagang kailangan ka sa trabaho? So yun lamang po, alam ko, matagal na po tayong nag-overbook, may standard size sa industry. Alam ko, matagal na rin tayong nagka-cancel ng mga flights at ang iba dyan dahil sa kaligtasan natin. Dahil may, may red lightning alert, ganyan. Pero sana naman huwag natin gawing systematic na parang pinaplano na na parang party na ng estratehiya ng industriya na para kumita. Hindi po 'yun maganda. We are not giving the world our best. pag ganun. Uh, maraming salamat po. Maraming salamat. Maraming salamat po Professor Contreras. Siguro just just to share katulad nung kay Senator Raffy, yung sa akin naman ho um sarili kong staff, ang nangyari ho sa kanya, um, kinansel yung flight niya. Pero may mga kasama siya na hindi kinancel yung flight. So, nagtataka siya na bakit yung flight, bakit ako lang ang na-cancel at hindi yung mga kasamahan ko? So, parang nakipag-ano pa siya dun sa boat na the flight is not canceled kasi yung mga kasamahan ko tuloy-tuloy ang biyahe nila. So, I guess magandang malaman sa SEBPAC. Paano nangyayari? I mean, ano ba definition natin ng cancellation? It's just, ano ba yan? Cancellation ng seat? Or it's really a cancellation of flight? Kasi dun nga sa kinuwento ko na experience, siya lang yung, parang ano eh, parang yung system nila na Kung sino, ah, sino kayang okay na i-cancel natin dito, siguro konti lang yung reklamo kasi mukhang isa lang siya, isa lang siya na nag-book. Hindi nila, hindi alam ng makina na may kasamahan pa pala siyang apat. E, di ba isipin na lang natin kung wala siyang ganon, tatanggapin na lang niya na cancel yung flight when in fact, tuloy naman talaga. So siguro, yes, Senator Risa. Salamat, Madam Chair. Dagdag lang dun sa very point na minimake nyo ngayon. Uh, meron din pong uh, nag-communicate sa office ko, pasahero din. Siya naman nakatanggap ng email nung June 3, stating na yung scheduled flight nila uh, from on June 8, 9.05 a.m. ay mamumove sa 11.25 p.m. Kasi daw yung plane kailangan palitan ng mas maliit na aircraft. At na siya yung passenger na pili via computer generated draw lahat. So mamaya Madam Chair, gusto ko rin itanong sa CAB, ano ba yung tamang procedure no para sa airline na sundin kung na-overbook nila yung flight tapos kulang yung upuan para ano i-accommodate lahat. Ito bang computer-generated draw lots. Isa ba yan sa mga methods na pinapayagan ng CAB regulations? Salamat, Madam Chair. Madam Chair, makasingit din. Senator. Um, wala bang ginagawang regulation ng ang, uh, CAB? ma itong overbooking. Although sinasabi nga natin, uh, accepted accept na ito sa industry, airline industry, itong overbooking. Pero hanggang kailan? Wala bang limit to? One to sawa? Sinasabi 2% na dapat. Pero Uh, ayon sa ibang uh, mga nakausap, ko, umabot hanggang 10, 15, or even 20 percent ang ginagawang overbooking. Ito bay nasisilip ng CAB? And is CAB doing something about yes. it? Siguro, Sen. Rafi, baka maganda na pakinggan natin yung CAB, kung ano ba talaga yung polisiya nila pagdating sa cancellation, overbooking, at uh, ito mga refund at uh, uh, ginagawa ng mga airlines. I'd like to recognize uh, E.D. Arcelia. Good morning, Madam Chair, and good morning to the honorable members of the committee and also um, the chairperson, uh, Senator Grace Poe. Um, overbooking, uh, the general definition is um, selling more flights uh, than the configuration or the, the seats of the aircraft. And as you said, Madam, this is a global practice. And the purpose of this is to be able to fill the plane. It has a distinct disadvantage in the sense that if it is abused, then it will cause inconvenience and suffering for the people who are um, uh, offloaded. Actually, ma'am, if I can just put proper perspective. Uh, We, maybe we can use the term denied boarding kasi po yung salitang offloaded is kasi different uh, technical connotation denied boarding ngayon po ang umiiral na patakaran sa ating uh, batas ay uh, ito pong APBR Air Passenger Bill of Rights na ito po ay issued uh, in 2012 ang current provision po dyan, um, it does not a uh, set a limit to the uh, overbooking at I will explain the reason why it was uh, intensely deliberated during that time and the the rational po is like this um, yung pong uh, pagkakaroon ng pag yung siyang limit ay ang paniwala po there is a an effective counterweight to discourage overbooking kasi po, it's, that is a global practice, not to set a limit, or it's just our policy? Uh, yung pong ibang bansa, may, may limit. Yung pong ibang bansa, meron. Noong pong uh, 2012, uh, sinuspend po na si AB ang itong um, ang, uh, overbooking. And then, uh, pati po yung umiiral na yung pong Economic Regulation 7 na nagtatakda ng 10% limit, tama po yung nasa inyong resolution that the previous limit was 10%, pero nung pong uh, the APBR, Air Passenger Bill of Rights, was issued, uh, nawala po yung 10% limit kasi po ang perception, meron pong effective counterweight dito in the sense na yung compensation package po. Pagka nag-overbook ang airline, ay deterrent po for abuse kasi po, Uh, ang nakalagay po sa ating section uh, 10.1 ng Air Passenger Bill of Rights while it is an accepted practice of an air carrier to overbook any expense, consequence or inconvenience cost to affected passengers must be borne by the air carrier. At isa pong unique feature nitong ating uh, provision na ito ay yung pong compensation kasi po ang procedure number one ang isa pong pasahero has the right to be checked in. Wala pong karapatan ang check-in counter na mag-refuse ng check-in except for kung walang documentation and other valid reasons. Ang, pagka, ang procedure po sa over uh, booking at yung paghanap ng volunteers na tinatakda ng ating regulasyon, mangyayari po yan sa boarding gate. Pagdating po sa boarding gate, kasi minomonitor po din natin yan, hindi lang po sa Pilipinas, sa ibang bansa, mag announce po ang airline that the flight is overbooked and we need volunteers. Ang tinatakda po nitong regulasyon na ito, wala pong fixed uh, mag o po ng amenities and compensation to entice volunteers. Pag wala pong volunteers, the regulation says the airline will improve the offer mag improve po na mag improve yan hanggang sa merong makuhang volunteer. Tapos, uh, the regulation stops there po. And ito sa overbooking, monitor niyo hotel ito na talaga yung mga airlines nagko-comply dun sa ganitong uh, sistema? Uh, ganito po, no? Uh, Madam Babila... Kemp, pwede makasingit. Sinabi niya kasi kanina, kung tama yung pagkarinig ko, uh, walang sineset na limit dun sa overbooking. it could be 2 5 10 15 or even 20% tama uba so bakit po walang limit is, do we need legislation para i-limit yan kasi ma malaking abala to iko po mismo nagsabi, it is being abused and causing inconvenience to the riding public so therefore we we must do something about it Apo. does does it need regulation i mean uh, legislation para nato, magkaroon ng limits sa overbooking instead na one to sawa gawin na natin up to 2% na lang uh, opo, sir. Actually po, uh, we we welcome the guidance and we defer to the wisdom of this Honorable Committee. At uh, kami po ay gusto rin nating mabago ito kaya lamang po nung panahon na ito'y sinagawa at nagkaroon din po ng debate dito, there was a perception that there was a deep rationale to this kind of provision kasi palaki po na palaki yung offer at ang papaniwala po this is a disincentive for airlines to overbook dahil pag marami silang na overbook marami po silang babayaran lalo pong lalaki yung bayad nila s sir Pero, uh, sir uh, na expectation of kupang ma offload kasi i'll give you an example marami na akong kakilala dumating sa airport on time binili na yung ticket nila very early on pa and then sinasabi sa kanila kayo po ay ma offload uh, so ibig sabihin right there and then sila po ay na offload So, siguro, Sir Rafi, para medyo correct yung terms. Kasi yung sa yung offloading nang nagaganap yan doon sa immigration. Um, okay. yung, so, yung, immigration no, okay. yung nagsasabi na hindi kayo pwedeng lumipad. Um, yung yung term na ina nyo na denied denied boarding, boarding po tawag okay. sa okay. nagaganap okay. doon sa pag nag-check in yung pasahero. Sa, boarding na po sa boarding. So, so, sa so, boarding denied, na denied boarding, marami na na denied ng boarding although sila ay pumunta on time at binilang ticket on time because of overbooking sobra-sobra, wala na pong regulation, pinapayagan nyo po pala yung magkaroon ng one to sawang overbooking. Kayo na mismo nagsabi, paano kung 50% in overbook nila dahil sinasabi ng airline, e eh, kami mag magkaroon ng mga no-shows. So, wala ho ba kayong ginagawang monitoring? Ano ba yung mga lugar, route na nagkakaroon ng uh, no-show? At ano bang reason ng mga no-shows? Kasi ang pagkakalam ko po, pag halimbawa no-show ka, di ba dapat Uh, non-refundable yun? Opo, sir. O, oh, kung non-refundable yun, eh bakit pa nag-overbook yung mga airlines? Kasi yung mga nag-no-show, -no kasi yun ang reason kung bakit siya nag-overbook, eh baka they are anticipating na baka magkaroon ng mga no-shows ng mga passengers, right? And kapag ikaw nag-no-show on that day of the trip, scheduled trip, hindi mo ma-refund yung ticket mo. So kung hindi mo ma yung ticket mo, bakit ka pa nag-overbook? Bakit pinapayagan pa kong uh, overbooking? Sir, yung pong uh, no-show, meron din pong... Uh mga flexible ticket na meron din po silang right na magbayad ng no-show fee. Uh, bukod po doon, uh, sa public interest value po ng overbooking, ay eh, meron po dalawa. Ang una po ay uh, it allows the airline to fill the aircraft. Pag po napuno ang aircraft, uh, magkakaroon po ng uh, may didistribute po nila yung cost to a wider market base, bababa po unit cost, at ang effect po niyan, possible lower fares across the networks. Pangalawa pong maring ma uh, value sa public interest, pagka po yung mga vacancies na yon instead na mag-perishable per po yan, when they fly, it's gone. Pagka po yan ay napupuno at uh, ilang daan ba flights po every day, ay marami po yung magiging pasaherong makakasakay doon instead na ma-waste po yon. Pero alam po, na, naniniwala po kami na different times calls for different policies at uh, kami po ay talagang nakahanda na nire-review na po namin ito at uh, we will uh, seek guidance from the Honorable uh, Committee. Oh, pero kasi ED parang lumalabas ngayon, nagkaroon ng bagong um, modus eh. Kasi nakita nga nila na sa overbooking, malaki yung kailangan nilang i-provide sa passenger. So, ang ginagawa nila ngayon, parang two days before you fly or four days before, sasabihan ka na nila na canceled yung flight mo. Pero syempre, kung nasa sa ibang bansa ka, paano, who will shoulder the cost of your hotel? Eh, dun sa, dun sa passenger bill, uh, bills, ano Uh, sa Air Passenger Bill of Rights, pag cancellation, napaka-minimal nung kailangan gawin ng airline. Ang kailangan lang nila, rebook, refund. Tapos bahala ka na sa buhay mo kung paano ka kakain at saan ka, ka matutulog. So baka um, isa yan din. So siguro dapat na matingnan kung bakit nangyayari ngayon. Hindi na overbooking nga eh. Parang nagiging modus ngayon. Cancellation. With no explanation. Kasi nakakita na ako nung text or email, napaka-cold. Nung, nung ano, nakasulat lang, we are canceling your flight. Tapos parang may button ka na ipipress. Tapos wala man lang, ay, we apologize. Wala, nga, wala man lang ganun dun sa uh, pinapadala nila. Yeah, um, yes, yan ba to? Yes, uh, Madam Chair. Uh, yung sinasabi ni Executive Director Arcelia, uh, mabuti yun yung mga nag-announce yung airline, no? Ah, we are overbooked. Sinong mag-volunteer dyan? Bibigyan namin ng, uh, ng ticket o bibigyan namin ng hotel. Ganon, ganon. Tapos kung walang mag, wala mag-avail, tataasan pa yung uh, magiging uh, compensation, di ba? Ah, ganito, ganon. So, yung iba mapilitan na mag-avail. Pero, hindi nyo namumonitor na hindi na ginagawa ng ibang airline yan ngayon ginagawa lang ngayon, Direkta na lang na, yung sabi nga, computer generated cancellation eh. Kung sino, mini, mini, mini mo, pak! Ah, ikaw ngayon, cancel flight mo. Yung kasamahan mo pala, nakasakay na. Sabihan ka lang na cancel yung flight mo. Pero nandoon yung aeroplano, lumipad. Overbook lang pala. Eh, na, in that manner, naisahan kayo sa airline. Dapat uh, tingnan niyo yung, yung trabaho niyo dyan pag monitor dahil bihira na lang ngayon nag-announce ng ganun ngayon puro na lang, gulantang ka na lang pag check-in mo doon, no, cancel yung flight mo, sir. Uh, dapat mababandayan nyo yan. Thank you po, sir. At uh, yan po ay uh, hindi na po maring pwede rin pong kaysang overbooking, pero ang uh, rational po kasi pagka uh, cancel ng flight, yung pong flight na yon ay hindi naman ma-forfeit mafo yung uh, Uh, fare ng tao kasi ang right po ng isang tao whose flight has been cancelled is to refund, rebook, reroute yung po ang uh, karapatan ng cancelled flight. Kaya hindi po uh, mafoforfeit yung uh, fares of that person whose flight has been cancelled. At ang requirement po sa cancellation ng flight ay uh, pagka po ito ay 24 hours or more than 24 hours before at uh, Presumably, hindi pa naman nasa airport yung mga tao. Refund, rebooking, and uh, rerouting. Pero sa so, ED, paano kung hindi talaga canceled yung flight? Yun nga, yung sinabi mo nga na hindi talaga canceled, computer-generated ba? Nasabihan ka lang na hindi matuloy yung flight mo. Pero actually, natuloy pala. Pero so, sabihan ka lang, dahil nag-overbook sila, po, yung computer-generated uh, na pagpili kung sinong kanilang uh, i-offload. Uh, yan po, illegal. At dapat na we have to go against dapat, the Dapat, bandayan airplane. ninyo yan. Pero ang kaibahan po nito, uh, ito po ay hindi ang ibig ko sabihin, yung fair nung tao ay hindi po uh, ma-forfeit. Mafo Pero masamang gawain po 'yan at we will uh, bring pressure to bear upon those who are uh, doing Sir, that. Madam Chair? Opo. Madam Chair. Ma Senrisa muna po okay. and then Sen Raffy. Salamat, Madam Chair. Well, una, para sa akin weird po na kung earlier may 10% limit sa overbooking pagdating po sa nabuo yung Air Passengers Bill of Rights na dun sana lahat i-institutionalize yung best practices, dun pa na wala. But in any case po, sundan natin yung isang option na sabi nyo sir, bukas sa passenger na na-deny boarding dahil sa overbooking. May rules po ba na nagre na yung refund, yun yung isang option sabi nyo po, yung refund po ba Mopo process within a certain time under the rules kasi narinig ko po sa local airlines natin dalawang buwan bago ma-refund mayroon pong timeline yan at ang uh, um, is it a 2 month timeline sir, po mas maiksi uh, ma po i'm sorry that my, my, I, I forgot the, the you know, I will check now in a while and, pero and, and siguro do you have a uh, data kung ano ba 'yun parang timeline na si dito si Cebu Pacific uh parang aging ng kanilang refund meron ho ba kayong ganong data Meron po kasi may listahan po kami ng lahat ng complaints tapos yung pong uh, resolution at ang uh, isa pong napansin namin na pagka ang payment was made via a credit card nagkakaroon po ng yung procedure po ng bangko, doon po marami nagre-reklamo. Bakit hindi ma-revert ka agad? Kasi po yung credit card, meron silang procedure on reversion. At sa ka-Madam so, Chair, po. kung aabot man ng two months or less yung pag ng uh, ibinayad ng pasaherong na deny boarding, pati po ba yung international travel tax marirefund sa kanila? Refund po yun. Dapat, sir. Okay, good to hear that from you. Kasi, Madam Chair, karanasan nung ibang mga pasaherong na deny boarding, yung international travel tax, di na po nila nakita. Siguro, Sen. Lisa, mamaya tatawagin natin. We also invited Tiaza to Madam answer Chair. that query. Uh, yes, Senator Raffi. Kasi kanina, doon sa question ni uh, Sen Senator Batog, uh, tungkol doon sa kinakancel yung flight, uh, ini-email in yung uh, passenger, and then hindi naman pala canceled yung flight. At sabi niya, ni Mr. Arcilla illegal yon. So kung illegal yon, meron ho bang na hubang na sanction kayo na parusahan, na multahan na airlines doing this. Nasabi niyo po illegal. Uh, wala pa po kasi Bakit po uh, wala pa po? Eh rampant to. Kasi po ang uh, ang amin pong tinatanggap na report at ang aming uh, monitoring doon na yun ay cancelled the flight. eh okay, kaya nga po sabi niyo kanina illegal yon. Kasi rampat na nga to, marami ng complaints. Kanina, mar marami tayong narinig ng mga nag resource persons na nag-complain. Ako po mismo, meron akong complainant. And not only this, may nakita tayo sa mga videos kanina, di ba, na nagsasabing sila ay uh, naloko ng isang airline and it's illegal for you. Ang tanong ko, ulitin ko, for the second time, meron na ho ba kayo na sanction dahil sa illegal activities na ito? ito na kayo po mismo nang Kung wala, then inutil po kayo. Uh, wala pa po sa ngayon. O, pero, inutil kayo, kayo kasi wala pang nasasanction, wala pang napapurusan. Eh, matagal na, na practice to. Kasi po, uh, kasi, nagkaroon po ng heightened the incidence nito magkaroon ng supply chain disruption na amin pong uh, pinipilit na gawa ng paraan ngayon. Regardless para sir, kasi pag may violations, dapat may sanction, katapat na sanction yan. Kasi lalo pa rampan po na itong violations na ito, paulit-ulit na lamang. Dapat meron po masasampulan para itong mga elders magsabi, hey, mukhang uh, nakukul ng atensyon natin, napapurusa na tayo, namumultahan na tayo, dapat eh, maghinahina na tayo. Pero nilalargahan nyo lang, eh, pinapabayaan nyo lang, tuloy, tuloy lang nangyari itong masamang gawain na ayon sa inyo, illegal. And yet, wala kayong ginagawa. Uh, um, uh with your respect po, uh, tingnan po din natin yung uh, background at senaryo ng mga pangyayari na magkaroon po ng restart ng uh, aviation nitong 2020. Pero meron pa ako kayong ginawa investigation. Sige, titignan. Sabi mo, imbestigan mo yung senaryo. Imbestigan nyo pa ngayon pa lamang. Pero in the past, have you done any investigation? Have you ever on called, one called incident? Diba, have you ever called Cebu Pacific, Philippine Airlines, yes. or Air Asia to address bakit ganito kadami yung mga reklamo na natatanggap? Oh, and then, uh, then mag-sanction kayo. Mag Mag, oh. Multa Opo. kayo kung kailang magmulta, sir. Opo. Paano? Kaso sabi niyo wala pa kang ginagawang gano'n. Opo, eh, nag, uh, nagkaroon na po kami ng mga meeting itong towards the end of May. So, Kasi puro meeting na lamang, sir? Kasi po, ay preliminary mga inquiries pa lamang dahil... Pero, sir, matagal na nangyari ito eh. So, puro meeting na lang. Puro preliminary meetings na lang. Sir, ito po mga pangyayaring ito na triggered nitong uh, supply chain disruption ay novel incident po ito, sir. Sir, this has been happening for a long time, even before pandemic. S Siguro, padagdag lang siya, Rafi. Kung may ganong problema yung mga airline na hindi, dahil may problema sila dun sa parts and whatever, hindi ba ho dapat wag silang mag-offer ng flight? Kasi hindi naman pala nila kayang i-provide yung ganong service. Pero ah uh, parang tuloy-tuloy pa din eh, na apparently hindi pala kaya din nilang, tuloy-tuloy uh, nagbebenta, tuloy-tuloy silang kumikita, pero hindi naman pala nila kayang i-provide yung ganong service. Yes, ma'am. Yan po yung goal namin itong mga nakaraang meeting. At kahapon po may meeting din. At ang goal po ay to reduce the flights in an orderly fashion. Hindi po naman kasi pwede biglang itigil lahat ng mga flight na ito dahil baka po magkaroon ng collapse ang ating services dahil critical po ang connectivity. So uh, pinagsubmit... But sir, technically, there's already a collapse, ah, and it's our riding public yung nag ano nag nag-absorb ng ganong burden na isipin mo ready ka na lumipad. Tapos sa sa yon two days before na hindi ka pala pwedeng lumipad. Eh, ang punot dulo pala noon, eh, to begin with, hindi pala talaga nila kaya. Di sana, Naging honest na lang sila na ito lang ang kaya namin i-provide at the moment kasi meron tayong supply chain problem. Hindi yung paasahin niyo yung pasahero na makakapunta kami sa beach, 'di ba? Ah, kami tapos hindi naman pala to begin with. Madam Ma Chair. Madam yes. Chair. Yes, Senator. Guse. Um malinaw na kung hindi ta hindi ka nagtawag ng pagtinig na ito, ang Civil Aeronautics Board, parang hindi yata siniseryoso yung mandato nila. Kasi doon palang lang tama 'yung sinabi ni Senator Raffy eh. Um, ano to, puro meeting na lang eh. Matagal naman din 'tong nangyayari. Syempre, kung 'yung mga airline nagiging na, kung nakakalusot, kung may nagpapalusot, 'di ba? Itong Civil Aeronautics Board eh 'yun nga eh, 'yung 'yung allowable or 'yung 'yung threshold ng overbooking is 5%. Eh parang hindi yata hindi ko alam kung yung resource person natin, alam yan. Dahil kanina tinatanong ninyo, parang hindi niya sinasabi na may threshold. Pero meron talagang threshold na 5%. So ano yan? Based on his monitoring, wala silang nakikita. Ano bang monitoring ang ginagawa nila? So iniintay lang nila yung report ng airline? Parang mali yata yun. So sa tingin ko, dun sa public services, Pwede natin ipatawag dito, yung Civil Aeronautics Board, ano bang qualification nila? Parang di naman yata nila siniseryoso yung trabaho nila. Parang cushy position lang ba yan? So yun yun lamang, um Madam Chair, sa ngayon. Thank you, Sen. Siguro maganda lang, may power rule ba kayo to sanction the airlines? And what kind of penalties can you impose? Uh, meron po kaming uh, monetary sanctions sa itong mga nakakaroon taon nakapag-impose po kami ng 52 million penalty against Cebu Pacific at uh, sa PAL, sa uh, Air Philippines, sa uh, Philippines Air Asia, several millions po ang naging penalty namin. At um, kahapon nga po, kasi ang ito pong pagbabawas ng flight ay eh, hindi naman po napakadaling paraan dahil pinag-aralan po kahapon ilan po ang inyong aeroplano ito, ilan ang lines of flying ng bawat aeroplano, ilan ang spare, ano yung ruta na dapat ninyong i-collapse. Ito po pinag-uusapan na kasi yun po namang kasong ito is an open and shut case. Ang ibig po sabihin, ang issues are clear enough and then we can, ang ibig sabihin, we can move on to the second phase na how do we now deal with reducing the flight. In process na po ito at ito pong pangyayaring ito ay kasi matatandaan po ninyo, January, February, March, nung mag-restart ang aviation, medyo shaky, pero nag, uh, ang OTP po gumanda hanggang mga February. nag po yan ng May at saka June dahil po sa supply chain issues. Kaya naman po talagang pero maaga hindi po. Pero yung, yung sa akin, ho, in fact, yung isang resource person natin, parang January, yung sa akin, um, March, March on. So this was way before... May, June, may ganito lang pangyayari. But ang dating ho, I have to be honest, ang dating ho, kung hindi ho kami nagpatawag ng hearing sa Senado, parang hindi kayo magkoconduct ng meeting. Dahil uh, parang all of a sudden, narinig namin yan, the past few days, nagmi-meeting na kayo. But this has been going on since uh, January pa. Bago pa po, po namin natanggap ang notice, nagme-meeting na po ang uh, air sector, ang air sector po, ang MIA, ang CAAP, ang CABDOTR, with the airlines na nawasan po niyo yung flight. Nagawa na po namin yan itong Enero kasi nito pong uh, nagkaroon ng deep in OTP, meron po tayong isang airline na sinansiyon natin na binawasan ng mga slots. Uh, 19% po ng slots ang binawas sa kanila para maging stable so that they can have a more efficient, reliable, and stable services. And it became effective po. Gumanda po ang OTP nila. Bigla po dumapo itong uh, supply chain problem. Wala pa po yung notice of hearing of the Congress. We were already meeting and looking at reducing the flights of the airlines po. Sen Anong airlines yun, sir? Uh, tanggalan nyo ng 15 flights. Anong airline yun? Huh? Philippines Air Asia po nung uh, bandang January kasi nung pong mag-restart ng aviation ang kanila pong uh, performance yung cancellations at delays ay over the top po or of the charts and uh, nagkaroon po ng series of investigations and meetings at uh, the decision po of the air team was to take away uh, slots uh, percent, about 20 uh, slots po natanggal sa kanila the, with the end in view of uh, stabilizing the services. At yan din po prosesong ginagawa namin ngayon. Bago po po namin natanggap ang notice of hearing, we were already sitting down and uh, uh, coming up with this. Nagsubmit na po ang mga airlines ng programa nila na ito yung aming mga ruta na babawasan at uh, ito po ay mag magaganap na po ito. Magaganap yes. ito. Yes. Sir, yes. siguro before we move, no, sa, siguro sa cab na lang, yung pong the uh, do, we, ano, the we utilize the Clark, Eter the Clark National Airport? Dati po kasi, alam naman natin na ang na iya is really ano na over over capacity go over its capacity kaya nga nakakadagdag ito sa ano eh sa ordeal no ng mga pasahero, but are we using Clark International Airport uh, uh, already? Dati kasi, hiniwalay na, eh, di ba? Yung matagal north, convenient naman pumunta dun eh. We I have... Know, no pandemic, I think no pandemic, Madam Chair, we may have, palikan doon. Pero ang gusto ko malaman, binalik naman natin sa Clark. We have quite a, an intense program to drive many of our airlines to Clark. In fact, I was there together with Secretary Frasco uh, about two weeks ago we we have a program of promoting the in fact we were quite successful po because our local airlines uh, PAL Air Asia Cebu Pacific launched 13 new services out of Clark eight of them were domestic and five were international so we are doing this po we will do this in Davao we will do this in Cebu at ang Cebu po ang recovery po out, uh, compared to uh, 2019 uh, figures nila they are almost approaching the pre-covid levels ang Clark po was lagging or is lagging siguro mga 30% of pre-covid levels so they, we are pushing and the airlines naman are responding uh, 12 13 new flights were launched Well, that's very good to hear because Clark International Airport is a very nice airport. Very data. nice airport po, sir. That's a 12 billion peso facility Unlock, na hindi natin na-utilize. And even... I think most of the northern Manila, Metro Manila, mas madaling pumunta na no? kaysa pumunta ka sa NAIA ngayon eh. Napakadali na, no? Especially with the north-south commuter line, uh, hopefully, in a few years' time, will be ano. Pero I think we should already utilize itong uh, Sino ba operator ng Clark International Airport? Ito po ay isang uh, private uh, consortium na ang pangalan po ay LIPAD. Ang so, acronym sino po ay LIPAD. Sa LIPAD? Po? Sino, kasi di ba sa Cebu, it's hmm? a, a mega wide and that ano GRM GM, GMR GRMC. GMR, GMR. GR. sa court ba sino yung ano uh, nagpapatakbo yung pong lipad is a consortium of uh, uh companies, of local who? companies. Of who? Uh, one of them is I think Phil Invest, uh J G Summit, uh, so JG Summit, which is the same company as Cebu uh, the technical partner is Changi Airport. Of Singapore, Singapore. Okay. Um, Senator Risa, okay. sige. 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 Senator JV. Uh, Madam Chair, siguro, um, if we can already move no, those in the hot seat, no, probably you can ask Cebu Pacific, Philippine Airlines. Oh, okay. Uh, Viana, before that, and Risa. Ano nalang siguro last point with Madam Chair and Senator JV. Because bago nating uh, umalis sa cab. mga tatlong beses nyo na pong binanggit yung supply chain problems. Kaya gusto ko lang i-follow up yun. Uh, may talk nga recently na yung US-based jet engine manufacturer Pratt and Whitney ay to blame daw sa cancelled flights uh, resulting sa lack of spare parts. And yung article na nabasa ko po, uh, nag-claim na ang Sebupak in-anticipate daw yung problemang iyon by doubling the number of spare engines na hawak nila in reserve uh, mula sa prescribed international standard of 10% to 20%, kung sakali daw. Pero itong so-called margin of safety ay nabura uh, kasi nabunyag na yung bagong Pratt & Whitney jet engines, at least dun sa Airbus A320 aircraft, NEO aircraft, would actually need to be brought in for servicing after just 6,000 flight cycles, di tulad ng 20,000 flight cycles, ng mga mas lumang uh, modelo. So, uh, Cab, narinig po namin itong claims na maintenance issues, nang galing daw sa kakulangan ng spare parts, at narinig po namin na force majeure po yan. Yan din po ba ang opinion ng force majeure? Kasi yung maintenance cycle po ba ng aircraft, o kaya yung supply ng spare parts, talaga bang bagay po yan na unforeseeable, unavoidable, beyond the control of human beings? Na yun naman yung definition ng force majeure. Uh, Madam uh, Senator, ang pananaw ko po na personal, it doesn't uh, put the airlines off the hook necessarily. ano po Kasi ang tingin ko po dito, even assuming na talagang ang global supply chain issue has disrupted the, the supply, no? that walang delivery ng aircraft, walang spare parts, uh, pati yung repair, matagal, dahil maghihintay ka na matagal. Pero number one po, we have to, I think, establish the causal relationship between what is happening in the global supply chain and what is happening on the ground in the in the performance of the airline. Dahil baka naman ang isang airline talagang hindi siya nagpe-perform na mabuti at hindi niya ginawa yung dapat niyang gawin. Number two po, it's not an automatic excuse po kasi an airline is under obligation under the law to perform all and exhaust everything in order to prevent, if, um, minimize, if not prevent, the harm, the suffering, the inconvenience of the people. So it's not a given po. Salamat, E.D. Arcilia, at salamat, Madam Chair. So kung to a reasonable degree, pwede namang i-foresee itong mga maintenance uh, uh, stresses dahil sa supply chain problems globally, It goes back to the question of the chair earlier. So yung ganung mga flights affected, pwedeng i-foresee, dapat hindi ino overbook So I'll just pursue that later, Madam Chair, also with the uh, two airlines uh, present today. Yes, so, Lisa, um, yes uh, thank you, Madam Chair. Sir, uh, your honest opinion, siniseryoso ba ng mga airlines itong Air Passenger uh, Bill of Rights? Siniseryoso ba nila ito? Sa paniwala ko po ay uh, siniseryoso po nila. Kasi uh, merong, uh, there is a commuter group named the Passenger Forum stated that while the existing Air Passenger Bill of Rights was a welcome development back in 2012, it might be best to have a legislated version that will set penalties For airlines responsible for rights violations. What is your position on this statement? Do you agree with that TPF on creating a law that will institutionalize the air passengers' Bill of Rights? Thank you, sir. Unfortunately, po, uh, we have been supporting, there have been a plethora of bills every year uh, to institutionalize the Bill of Rights and to strengthen them. Because, uh, Very deficient po ng mandate ng CAB as an administrative agency. Unfortunately po, ito ay maaaring hindi nagiging very priority without disrespect. Uh, hindi po ito pumapasan. Ang dami na po namin comments na pinasa supporting the bills. Pero marami na po taon. Mabuti naman at uh, supporting ka pala. Supporting pala kayo dito. And, uh, we are contemplating on uh, pushing for this uh, Uh, kind of measure. Uh, hindi naman ito to discourage our uh, airline industry, no? Uh, baka mo may sabihin naman ng mga Cebu Pacific, ng PAL, na uh, that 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 measure, that that uh, law will be so restrictive on their part, na uh, masyado silang sinasakal, at uh, baka it will lead to the demise of the air uh, transportation industry. Uh, hindi, hindi po ito. Ang atin po ditong pinuprotektan is uh, public interest yung ating flying public na sana uh, matagal ang reklamo ito ng mga ng taong bayan eh kaya dapat siguro maaksyunan natin ito uh, sana hindi hindi negative ang dating dito sa mga airline na uh, airline companies uh, hopefully anyway you will be consulted later if uh, this uh, bill will prosper uh, titingnan natin salamat madam Chair. Um, um, chair. Yes, madam Chair. yes madam Last na lamang. Uh, since wala dito yung KAAP, siguro pwede ko itong tanungin sa cab. Uh, Doon po sa maintenance, sa general aviation, yung mga aeroplano na nagpaparenta, uh, namonitin niyo po ba ito? Kasi kanina binanggit ko, since 2018 to 2022, 38 airplane crashes na attributed dito mostly kapabayaan po ng autoridad, particular na po ng KAAP, kasama na po yung KAAP dito. Kasi hindi po namamonitro yung pong maintenance. Kasi ang minomonitor lamang po ng CAAP, ka siguro kasama kayo doon, yung sa yearly, annual, pero doon sa regular flying hours, wala na pong monitor ang ginagawa ang CAAP. Kung ano lang pong dideklara ng airline sa General Aviation, yun na lamang po ang tinatanggap ninyo. So wala talaga kay monitoring. This is the reason kung bakit nagkakaroon ng maraming airplane crashes dito po sa General Aviation. Kulang po sa monitoring. Marami po akong mga ebidensya papakita sa inyo later, siguro pag nandito, nandito ng CAAP, na pabaya po ang CAAP, kasama na po kay dyan, Cab. Yun po Salamat, Madam Chair. Uh, pag uh, pa, paumanhin po ninyo, uh, Sir, uh, I'm not in a position to respond to safety and the technical issues dahil ang aming pong tanggapan is um, ang mandate is economic lamang. Wala po kaming mga piloto, wala po kaming mga technical people in our office. At pararatingin ko po sa Kaap ang pero, pero when it comes to economic side, di ba, may eh, meron sa General Aviation yung mga airplane na paparenta. Eh. Pinaparentahan nila yung kanila mga aircraft. So dapat, uh, yun, mm -hmm. yun, monitor nyo. Dapat under your jurisdiction nyo rin yun. Uh, Because they're renting the aircraft. Yun po lamang... Uh, Panilang uh, financials, ang dumadaan sa amin, tine-check namin yung viability ng kanilang uh, kumpanya. Okay. Pero yung pong AOC na tinatawag, Air Operator Certificate, yan po yung operational fitness nila. That, that is under CAAP? Under CAAP. Madam Chair, next hearing kung meron pa, yes, invite will. natin yung CAAP. We will invite them. Uh, Thank you, Madam Chair. Now, siguro, um, let us proceed yes. na kay Cebu Pacific. Yes, Madam Chair. Um, siguro those nasa JAL City ng CebuPac si and the other airlines. Pero Madam Chair, because I've been observed, no, we've been traveling um, since 1990 sa mga organization uh, national we're national officials. Dati po wala namang problema, no Parang lately lang parang lumala yung problema because I have observed ng no, mga bago yung mga planes ng CebuPac noon. Sabi ko nga noon, parang ano eh, sabi ko Chinese style talaga ang CebuPac. Dala-dalawa pa yung hagdanan kasi within 30 minutes kailangan nakapag turn around na no nakapag naka-disembark at saka nakapasakay na yung ano passengers pero the time tuloy and very efficient no uh, pero lately bakit nagkaroon ng ganito what's really the problem is it really overbooking is it the promotional uh, um, ticket fare o yung sinabi kanina ni Senator Risa na banggit yung supply issue about uh, the Pratt and Whitney problem So, we would, I probably would like to hear the committee from you. Ano ba talaga nagiging problema? Kasi nga, as I mentioned before, Madam Chair, natutuwa ako, sabi ko, si si Palnon, isa lang yung tube o kaya, ano, uh, hagdanan, si Subo pa kailangan, within 30 minutes. Diba, dati, ganun kayo eh, para mabilis. Anong year yun, ah uh, Siguro, early 2000, year, uh, I think, when bago yung mga... 23 years ago. Yeah, probably. <laughs> Um. may Can we hear from Cebu Pacific? Yes, Mister Laon. Uh, good afternoon, po, um, Madam Chairperson of the Committee on Tourism, Senator Nancy Binay, Chairperson of the Committee on Public Services, Senator Grace Poe, our Honorable Senators and distinguished members of the Committee on Tourism and the Committee on Public Services on behalf of cebu pacific, i would like to thank all of you for the opportunity to address the issues raised in senate resolution number 575. we express our sincerest apologies to our passengers for the disruptions and assure you that we are committed to resolving these challenges. we value the trust and confidence of our passengers and are committed to providing safe, affordable, and reliable flights. we agree with the committee's goals on providing solutions and servicing our customers properly, as we have heard earlier. to enhance our operations and assist affected customers, we have implemented measures such as activating a disruption management team, increasing live chat agents, and improving policies and processes for disruption handling and communication. we acknowledge that these actions may still be insufficient for affected passengers, and we are, we are actively managing the situation and assessing how we can provide better care during this recovery period. we see today's hearing as also, or also as the proper forum to provide this august body and the general public a broad view of the challenges that the global aviation industry is facing at this junction and which directly impact the operations of Cebu Pacific as well as other carriers worldwide. It must also be said that coming into 2023, Cebu Pacific was very optimistic about the ability to fully restore services to its customers in order to support our country's post pandemic recovery. In January 2023, after finalizing the investments in new planes, as well as operational upgrades, we embarked on a recovery program starting with the arrival of the new Airbus NEOs. In fact, first quarter showed a credible performance or credible on time performance as OTP had improved month on month. However, as early as March, we began to feel the industry challenges and its effects from April onwards. This is when the engine and supply chain issues in the global aviation industry changed the dynamics altogether. Specifically, the global aviation industry has been impacted by Pratt and Whitney engine issues which power the Airbus A321 and A320neo. The Pratt and Whitney engines are experiencing premature removal from service and each engine restoration requires 220 days. Instead of the industry norm of 90 days. This premature servicing can be likened to a car's preventive maintenance, where the vehicle is brought in for inspection at 3,000 kilometers instead of the expected 5,000 kilometers. Additionally, the vehicle is not in the shop for one day, but for one month. More than 120 aircraft throughout the world are grounded because of this issue. Cebu Pacific this year already encountered 12 unscheduled engine removals and we had to ground three Airbus A321 and A320neos indefinitely since the middle of March. In fact, an Indian airline called Go First went bankrupt last May 2023 blaming Pratt and Whitney for failing to provide the necessary engines leading to a substantial portion of their fleet being grounded. Apart from the Pratt and Whitney engine issues, we have also encountered delays from Airbus, our aircraft manufacturer. We recognize that global supply chain issues are further worsening the situation and causing additional delays in aircraft deliveries. As a result, we have experienced delays ranging from anywhere between 2 to 5 months, whereas pre-COVID these aircraft would normally arrive on time and ahead of schedule these delivery delays necessitate changes to our flight schedules including flight cancellations and equipment changes from larger to smaller aircraft which may cause some passengers to be disrupted and cause the perception of overbooking rather than canceling the flight the use of smaller aircraft allow us to still bring as many customers as possible to their destination and lessen the number of disrupted passengers Last but not least, supply chain issues have become increasingly prominent, leading to extended recovery periods for aircraft on ground, or ang tinatawag namin sa industriya AOG. These AOGs refer to aircraft that are grounded, requiring additional time for restoration. These aircraft must remain grounded until they are deemed airworthy and compliant with safety standards. All of these events impact the number of aircraft available to fly our planned schedule. So, global infrastructure challenges have heightened the probability of aircraft damage, resulting in longer AOG periods and logistical difficulties in recovering aircraft. At the same time, SEB unfortunately experienced a number of incidents rapidly and in such a short span of time, such as the ground damage from runway debris when we were taking off from an airport. Damage caused by unexpected severe weather events, where air stairs had all of a sudden, there was a sudden gust of winds. Air stairs had flown into two of our aircraft, one of which was cleared to fly that same evening, but the other one sustained extensive damage, which would require three months' worth of repair. Bird strikes, where both engines were hit, as well as the main landing gear. Aircraft damaged by a burst tire upon landing, and lastly, damage from a towing incident by our contracted maintenance provider. So, all of these incidents require complex repairs and take longer to recover, especially with the current supply chain constraints. These sudden and unprecedented operational challenges and fleet availability issues led to the sudden and sharp grounding of up to our seven. Of up to 17 percent of our fleet since April, so this is a very rapid and sharp decline in our fleet. Normally, in the past, we would normally have two to three or three standby aircraft, and that would normally cover all of the operational difficulties or challenges that we may have. But in this case, napakabilis, napakabigla. Further, some red lighting alerts have also become more prevalent and are longer in duration this year. I think we've had around 78 red lightning alerts from April to June, which affected around 535 flights. Some red lightning alerts do take up to two and a half to three hours, which require, for safety purposes, the full stoppage of operations and could affect flights that are flying to airports that can only operate before sunset and could eventually lead to cancellations. These are the realities that frame Cebu Pacific's current operations, and we are taking all possible steps to address the issues that are global in impact. Such as number one, we have already reduced our flight schedules until the third quarter. Number two, acquiring additional aircraft for greater resilience. We are increasing our spare coverage from three to four starting this June and up to six by the end of the year. And we will also enhance our customer care and recovery policy. In order to make sure we are able to communicate to guests the right information and to give them the right options, we are always guided by the Air Passenger Bill of Rights and have adhered to the prescribed policies and rules, especially on matters that affect our customers and our passengers. We remain committed to our mission of providing safe, reliable, and affordable air transportation and look forward to constructive discussions and feedback from this honorable committee thank you once again for the opportunity to speak here today yes senator jv so um just to clarify because for our riding passengers so no, commuters <laughs> <laughs> nasa isip nila um, responsibility ng airlines no um, so you are saying that, that the main reason for all of these um, things that are happening, yung cancellation, flight cancellations, is that the uh, new supply chain. No? Na yung aircraft nyo, a lot of aircraft are, uh, are grounded as of this time. Kaya nagkakaroon ng downgrade minsan. Siyempre, hangbaba, from 230 passengers, yung A321, A320 is about 180. So may mga 50 kayo doon na yun yung ma-offload or ma maka-cancel ang flight nila. Di ba? So, is that, is that what you're saying, um, Sir so Lau? No. Uh, through the chair, um, that is correct. That is one of the reasons. There are actually a multitude of, um, um, you know, what what's happened, no? to, just to provide some perspective. Pero yun nga po, one of the issues is kapag may delay po sa delivery ng aeroplano, ah uh, kunwari, yung A321 po, hindi na deliver on time, no? Uh, we have to substitute it with a smaller aircraft. Now, normally, this is ahead of, uh, done ahead of time para po makapagbigay kami ng uh, oportunidad pa, sa pasahero para makapag-rebook, para makapagpagawa ng alternative travel plans, para makapag-refund or travel fund po without penalty. But, um, of course, for, for the riding public, sabihin nila, dapat na-anticipate niyan. Dapat you should have ready equipment, ready spare engines, ganong that, the, the, that, you are saying now that uh, there is problem with the uh, engine supplier that is Pratt and Whitney because of the backlog, no? Um, uh, did you do that uh, sa Cebu Pack? you Did you anticipate because of this problem? Kasi alam nyo naman yung problema na na yung dapat nga na, na magiging Risa, yung dating 20,000 cycles ng engine ngayon naging 6,000. Minsan nagiging lesser pa. So, may problema tayo sa mga newer engines. But what what um, what remedies are you doing to address this problem as of now? No? Kasi, ano ba yan? I think matagal pa ang development yan. Pag-aayos eh. And siguro, Senjay, just to add, um, for you to cut to, kumaga magda-downgrade, downgrade kayo dun sa available flights na pwede niyong i-offer. Do you need a permit from CAB to do that or can you do it on your own? I think we submit po yung schedule changes to the Civil Aeronautics Board. No? Um, whether mag-change ng schedules. No? Nagpapadala naman po kami. Minsan po kasi, on the day of operation siya nangyayari. For uh, example, kasi di ba parang sinasabi niya, nga, parang in a way, you knew na we will be having problems. In fact, you said na up to the third quarter. So, on your own, can you downgrade yung available flights? We already have taken that action, Senator. Since when? Uh, mainly because since when? Since we've started as early as May. Uh, yes, as early as May. So, sa May lang kayo nagbawas ng flight on your own. You don't need cab to do that for you. No, to, to tell what? you na mag downgrade kayo or magbawas kayo ng ng binibenta flights through the chair when we had spotted the long term ground if the long-term grounding because of the jets, because of the Pratt & Whitney issue, we had already started to create and reduce our schedules up to the third quarter. Now, the reason for doing that is, ideally, we are doing this ahead of time because we understand that it is more difficult for a customer or a passenger to make last-minute changes to his travel plans. So if any cancellations were to happen, ideally, we do them substantially ahead of time. So, um, with, your state, so with your statement now, I assume na a few months, I mean, kunyari, uh the remaining quarter, dapat wala na tayong maririnig ng mga pasahero na makakatanggap sila ng email from Seb Pak saying na cancelled yung flight nila. Two days before or four days before a flight? So or mababawasan? So, we've increased our resiliency. We've reduced... Uh, we've increased our resiliency by adding more spare aircraft. We have reduced our schedules, now, so we, we are hopeful that we minimize the schedule changes. Now, having said that, para hindi para nagbebenta kayo more than what you can hindi po, nag, nagbawas na po. so nagbawas na po. Ah, yes. Wait, Madam Chair, uh, uh, yes. Just just a, just a quick question. Um, please enlighten us what six thousand cycles mean. As opposed to 20,000. Arubayan, uh, flights, uh, air airtime. Kasi parang 6,000 flights bayan? Or how how is that determined for the maintenance? The yes. Uh, Clarificatory the lang. Yes. May, may I answer? Hi, I'm sorry. Please proceed. Uh, through the chair, um, a cycle means one landing. So every cycle is one landing, and then another cycle is takeoff. So paglumipad siya, one cycle; paglumanding siya, one more cycle. Okay. Ngayon two two cycles po. Isang, lipad, isang landing. So it doesn't matter what it doesn't matter what the distance is. Hindi po. It does. Uh, it depends on the type of part, but normally for the engines, they are uh, they can be cycle limited. There there are parts in the engine that are also time limited. Uh, but in this particular case the main restriction is the number of cycles now normally so that means that means per plane for one cycle that's about 3000 flights no that's correct that's correct so in one aircraft how many flights do you have in one year with one aircraft per aircraft po, we normally have around four round trips per per day so around per aircraft po so eight okay four round trips so that's four per day times 365 so 1460 flights for one aircraft ah uh, wow okay at kaya talaga bumabalik tayo sa safety issue ano Yun, yun talaga yung importante dito and bakit naman natin pinipili yung Pratt and Whitney na yon. Wala na bang iba talagang supplier? Uh through the, through the chair no? The certification of an engine is a long process mainly because the primary concern of the industry is safety. So Pratt and Whitney is a US company. Their engines are certified by both the Federal Aviation Administration of the United States as well as EASA of Europe. Tinitingnan po And this is the normal process for any new engine. Dati naman po, yung mga matatandang engine, ganun din nagsisimula. 3,000 cycles, 4,000 cycles, paakyat ng paakyat habang dumadami yung experience with that engine. Ang isa kong naging, I guess, challenge because of COVID, nung nagkaroon ng COVID, starting ng March, lahat po ng eroplano sa buong mundo, pinarada. So nakaparada siya ng matagal. Nung pinarada siya ng matagal, The, the lack of data that engine manufacturers could take in no, was a contributor. Uh, was one of the contributors no, to to this. But having said that, this is a very safe engine. We continuously monitor uh, as a neo operator, and we believe that other airlines are also neo operators. We continuously monitor the data, and then if we makita an issue or something out of um, standard no binababa po namin yung makina para i-check okay Dapat lang po yes sir well well Check. at least at least we are assured that safety yes. is your priority of course the inconvenience is really something that we contend with uh, regularly now but safety is always paramount now just for the information also of the committee um i was wondering about uh, executive director Arcelia Uh, he's been there, if I'm uh, as a CAB director since 2014. So I think there's institutional knowledge at mga nangyari. So hopefully, um, CAB director Arcelia with your many years of experience at CAB, uh, you, you should be able to already monitor these more uh, this issue more effectively. Uh, that's all for now. Again, uh, Madam Chair, thank you for the time. Thank you. Madam Chair, interjection with the kind indulgence of San JV. San Risa. Okay. Salamat po Madam Chair. Salamat San JV. Doon po sa line of uh, Chief Lau, doon po sa line of questioning ni San JV. Um, doon sa supply chain problems, I really hope our airlines, and I'll ask this also pa later Madam Chair, I really hope our airlines didn't overbook flights sa gitna po nitong global supply chain problems na sinasight. Did CebuPAC or did CebuPAC not Overbook flights through the chair. Um, if I may answer now, um, I think see si EDR had mentioned it earlier. The issue is not necessarily overbooking, but it is really on denied boarding. There are, by the way, several reasons why we can deny board a passenger if, for example, nagbom threat siya offload namin yun. In case meron pong, so some of our airports are very challenging, they're very short runways. In case kunware, malakas yung hangin, masama yung panahon, and mailo-load lang na tao is X number of people, no less, kailangan po namin mag-offload. Otherwise, pag nagsakay po kami ng masyado marami, no, or over and above the safety limit, baka, baka po may mangyari. The other practice that is being discussed is overbooking as a commercial practice. so That's what po, I'm asking about, yes Lau. So normally of course wala naman sa mga nagreklamong pasahero natin ay nag-bomb threat. Talagang Opo. no fault sila dito. Opo. Opo. Absolutely, wala pong kasalanan yung pasahero. When an airline does overbook and does deny board, then kasalanan po namin yon. We will have to compensate that passenger whether through tickets, hotel, whatever. Kung kung in overbook namin siya at denied board namin siya, kasalanan namin yan. now there are occasions that we have to change the equipment type in the case of nang isa hung narinig namin, uh, kanina no, actually in particular the chief of staff ng chairperson of the committee we had to downgrade the aircraft on kicks on osaka from a 330 to a 320 now what's the reason for that one is na delay po yung delivery binanggit po sa amin airbus na actually september makukuha niyan. Tapos sinabi nila, December makukuha nyo. Tapos sinabi nila ulit, April makukuha ninyo. So having said that, that's not an excuse. We are, we are responsible for our passengers. One of the issues that we found out is nag-blast po kami ng communication to that, passenger, uh, to that group of affected passengers. Nakita po namin, karamihan po ng mga pasehero, either nag-rebook, nag-refund, tinanggap po yung option. So hindi, with the indulgence of the chair we, i really need to look at that specific case and i hope we can get in touch with you but i do not know why bakit isang tao yung hindi na communicate but hindi, hindi kaya may problema din yung system na ginagamit nyo for booking we'll have to check into the specific case madam chair i really need to see ko ano pa yung pnr ko ano po yung nangyari and, it, and then, nga katulad nga yung tanong paano niya pinipili kung sino yung tatanggalin niyo Isa ano ba yun ya, system ano ba yun system generated na para pag ano bingo itong pangalan na to, tatanggalin natin ganan ganan ba yung ganan ba yung, system, yung good, tanong ko kanina, Madam Chair, na computer-generated draw lots that was actually communicated to one passenger. So ganong method po ba? Madam Chair, I think first of all we have to work on our communications with our passengers. If we do not apologize for the inconvenience that we cause, then that is something we will improve on. In terms of, let's say po, nagkaroon ng flight cancellation, so 180 packs, kunwari lang, wag muna natin pag-usapan yung downgrade. Let's say na-cancel yung Manila Cebu. Ang gagawin po namin is, iriri ako, first option actually is, magkakaroon ba ng oportunidad na, na makapag-mount ng extra flight the next day or the same day? because of the fleet situation we've had it's been very difficult for us to actually mount extra flights now having said that if there are what we normally do is we book the passengers on the first available flight having said that again ang priority po namin in terms of reaccommodating passengers are the vulnerable passengers muna whether they're senior citizens persons with disabilities families with children That is systems generated. That is a rule we have put in. So, so nakikita dun sa program nyo, dun lumalabas na ito yung, yung Opo. priority list. Yes po. Now, ang susunod, outside ng vulnerable groups, nagiging random na po. Mainly because ayaw namin rin ayaw rin kami maakusahan na o bakit yung piso inuna no inuna nyo? Bakit yung nagbayad ng 10,000 inuna nyo? So nagiging after the first set of vulnerable groups, we then reaccommodate everyone else to the next available flight. So, just as a last follow up uh, with the indulgence of Senjavi and, and the chair, nabang nyo kasi yung 10,000. So, hindi ito for highest bidder, tulad ng experience ni resource person number three. Na biglang dahil nagbili ang titan niya ng 14,000 peso ticket, biglang nakal makakalipad siya the next morning. Oh, despite being told fully book na lahat ng flights. Senator, through the chair, I'm sorry. Uh, Senator Disa. what happened, no, unfortunately, to that passenger was May 1. Nagkaroon po ng uh, power outage sa Terminal 3. As a result of that, we had to cancel 48 flights that day. We are, we are cooperating. Parang I was in, I was in the airport that day. I stood side by side with sila Mia and sila DOTR because talagang ang natamaan amongst all of the Philippine carriers is really Cebu Pacific because kami lang po ang nag-ooperate sa Terminal 3. Pero bakit, bakit so, kayo rin naman na nag-ooperate ng Clark? How come that option to transfer the flights to Clark, hire kayo ng bus, transport the passengers, di ba? Yung, I guess kailangan medyo madiskarte din tayo. Yes po. So, an ang, if I can just go back to the red lightning alert and to that um, customer, we really truly value the, our customers, no? Is, our system will automatically rebook you to the next available flight. Now, what may happen in this case, na rebook siya, ang original flight niya yata was May 1 no? Tapos, ang, ang narinig ko yata yung next available, or na rebook siya to May 5, no? Maki was scheduled to take the board exam yata nung May 3, yun yung narinig ko po. So, ang gusto sana is, kung makakalipad ba siya from Dumaguete back to Manila, before the third. No? So ang normally gagawin ng system is irerebook ka to the next available flight packet para siguradong may upuan ka. Regardless kung... Regardless po, Hindi, kung, pero yung situation nga niya, apparently there's a available seat Yes. The, that bakit hindi siya doon dinala ni computer nyo? I'm getting I'm getting to that Madam Chair. So when na i-rebook siya to that flight at that point in time, everything was fully booked. Now we are we work in a very dynamic pricing and sales environment where people may change their flights at any time. Pwede sila magrebook, pwede sila magrefund, they can choose to cho they can choose to go to another I flight. Different kayo. Dynamic din kayo informing the passenger. Now we have one available seat for you. 'Di ba? Hindi yung ibebenta niyo yung upuan. Diba? Binayantan nyo mo eh. Eh, ang daming nag-aabang ng flight, diba? Ano ba naman yung tinawagan nyo na alam nyo na si pasahero kailangan niya lumipad that day. But you are selling a seat that uh, that it, technically that is the next available flight. Madam Chair, if the seat does open up, the passenger who was disrupted for as long as hindi niya confirm yung bagong flight niya may move into that flight for free. Wala pong charges. Having said that, we will take a look at how we can better um communicate seat availability to our customers the challenge is we we fly 60,000 65,000 people a day so minsan napakaraming seats so we we have to check po kung paano, how we can better do it. Baka there's a need for you to, I don't know, upgrade your system of booking para mas, ano siya, kumbaga, mas efficient, mas nakikita niya kung ano talaga yung, kasi parang yung system niyo, naka-geared towards san tayo kikita. ba diba? Kasi, uh, uh, katulad nga, niya, nakabili siya ng ticket on that day at uh, 14,000 pesos. When technically, you could have offered that seat dun sa nag nagambala dahil doon sa cancelled flight. And, and At saka, yes, um, madam chair, um there is a point also made by Professor Contreras. I think he's correct that uh we should really have more representatives that can actually take the calls of these uh clients of the the passengers kasi tayo pa naman yung isa sa top uh, call center capital sa buong mundo tapos bots na yung ginagamit natin. At least uh, the airlines, and I'm not singling out any particular airline, should have more representatives answer the calls. In that way, they're also accountable. Hindi lang di kahon yung sagot. At least ito talaga ma-explain nila and the airlines themselves will be accountable to tell their representatives what really is going on. So again, that's that's a point that we I think we should consider. Siguro maganda malaman, meron ba kayong 24 hours na counter in all the airports that you service? Kasi katulad ng experience dun sa Japan, parang wala, wala man lang ata silang nakausap or wala man lang parang umiikot para tignan kung ano na nangyayari sa kanila. Um, we have a uh, stationed station when there are operating uh, flights na. No? Um, so meron pong tao naman Na nandon, we do have um, ticketing office po, offices for po Manila and Cebu. And that's per. Kotulen ato Japan. It's an international flight. Meron ba kayong a uh, representative uh, sa airport, international airport? Meron po. But uh, first of all, Madam Chair, I would like to again deeply apologize for that incident. In other disruptions, for example, nag rin naman, it happens no. We don't want to compromise safety. We will have to suspend or cancel the flight. We have had many other opportunities where we are able to provide hotel accommodations, food, etc. So, in this case, po sa Japan. Yeah, so bakit hindi kayo ng uh, in this case, po sa Japan, we have to review with the ground handler kung bakit One of the one of the options we were looking at was to bring them to other other carriers wala pong public transport daw nung gabing yun we will review in we have been and we are reviewing yung uh, ground handler standards namin sa si Japan actually How many cases have you received na may mga ganitong pangyayari So so far Madam Chair um kailangan naman talaga balikan po yung Japan kasi pareho sa hindi lang Japan I mean in your whole operation uh, how many complaints have you received uh madam chair on average in terms of complaints we measure this in terms of ratios no per 1000 per 1000 passengers we carry in terms of ratio um we are i think we get 6 in the last report not 6 for for every 10,000 carried uh, in terms of total uh, cases or calls assistance that we provide our passengers daily we get we serve around 2,000 to 3,000 uh, passenger calls or inquiries every day of the 2 to 3,000 that we receive um, around 90 percent are simple inquiries, no? Inquiries like can I bring Durian, can I bring my flat iron? You know, things like that, which are pretty straightforward. The 10% are the ones who are um, with specific cases, no? The requests like uh, passengers who are affected by cancellations. Um, in fact I think um uh, sites have you cancelled. Since um, January? What we've done, um, we've cancelled around 7% of flights. And that is really in response to the pattern with, me, with all of the supply chain issues. We've already done so in moving forward. So that 7% started January? Or ito lang yan? You just cancelled? Cumulative poise around 7%. Now, the reasons for cancellations can vary. It could be because of uh airport nag-iba yung airport operating times uh or lightning or, or may uh, lightning hindi po lightning uh, pwede rin po consequential siya um there's various reasons po Madam Chair alam mo hindi lang yes, Pacific hindi lang Cebu Pacific ang problema dito ha um uh, mismo ang flagship carrier natin ay marami rin mga reklamo Uh, yung iba, yung flight na narinig ko, PR-103, June 11, yung ibang pasahero uh, na move sa June 15. Uh, pati naman yung maintenance din, at least uh, masasabi ko yung crew members talaga ng PAL uh, at ng ating mga ibang airlines ma talagang maasikaso. Pero makita mo, minsan yung, well, ito mga cosmetic na lang pero ilang taon na rin magbabayad ka ng flight yung upuan mo hindi magre-recline, hindi yung ibang mga amenities hindi hindi gumagana. I mean, flagship carrier, 'di ba? Pinaglalaban natin na maganda yung serbisyo natin pero kung yung pasilidad naman ay hindi pa rin naaayos. Kaya um, hindi lamang to problema ng ilang airline, halos lahat din na merong prangkisa dito sa ating bansa. Kaya Uh, dapat talaga siguro medyo magising-gising ng konti. Uh, matagal na itong problema, hindi natin pwedeng sabihin dahil lamang sa pandemic or supply chain issue, uh, lalong-lalo na noon pa ito ang mga nangyayari. Thank you, Sen Grace. Yes, Sen Risa. Salamat, Madam Chair. Dahil nagsimula na rin sa topic na to kay Chief Lau kanina and then we moved to Chief Candice who's the Chief for Customer Experience. Ano lang... Uh, Uh, dun sa customer service. Uh, well, I appreciated hearing yung uh, apologies and yung, yung intention to, to improve, I think, not just communication, eh, but the actual practice. Halimbawa, uh, uh, we also received complaints, Madam Chair, about rude. or in airline ground staff. Yung isang ulat nga, binanggit pa na sabi ng isang miyembro ng ground staff na humarap sa kanila, pumili kayo ng budget airline. Budget airline. Huwag kayo mag-expect masyado. Eh, unique selling proposition niyo sa simula pa lang that you would move a bigger number of passengers for uh, for cheaper prices. Pero, syempre, expectation namin pasahero paren? Uh, even if the tickets are cheap, and I strongly believe this, certain minimum standard of service should still be maintained. And tatanung kuring yon sa cab mamaya. But just to just to say na uh, yung yung timely communication before the the terrible experiences can be experienced. Tapos kung nangyayari narin lang or nangyari na yung yun na nga uh, pag engage. sa sa pasahero and then the correct practices whether ang piliing option ay refund or rebook or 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 iba pa uh, that, that's one of the, I think that's one of the you know, you could have told, uh, not just you, you, but both or all airlines, pwede nyo sanang kinomunicate timely fashion sa riding public, nagkakaproblema sa spare parts, kung hindi nyo ang gustong sabihin global supply chain. Spare parts, para medyo naabisuhan kami. And then, do not overbook in the middle of a supply chain problem. And then kung magkakaproblema pa rin, yung makatao namang pakikipag-ugnayan during and after. So yun po. And salamat Madam Chair at Sen JV. Thank you, uh, Madam, Madam Chair. Chair. Actually, uh, segundo ang karun. I think this is very important. While this is, we are still having this problem right now, dapat siguring ground staff would be more courteous, more patient. Kasi totoo lang, ha? I, I hope you take this uh, constructively yung ground staff ng ng CebuPac medyo mas masungit talaga sabi nga na parang budget early yung ugali sabi nila ano daw yan kasi contracted no contractor ba sila i not i hope that you can tell the agency if they're in the contract con uh, agencies na to be more patient and be more courteous lalo especially with these people mga OFW's uh, vacation di ba? Diba? kasi yung sa ground crew, hindi rin sila properly compensated, di ba? Kung araw-araw sila yung minumura, kulang baka one of these days, baka sa sobrang galit ng pasahero, baka may mabato na sa kanila, di ba? So, baka kailangan din tignan yung yung situation ng ground, ground crew kasi nakita naman natin dun sa video, uh, nakakaawa din sila. Yeah, because they receive also the brante. Eh nung galit ng lahat ng ano, but I think we really have to do something about it. Ang gusto lang naman ng mga, commu mga commuters, mga riding public, yung may nakakausap. Information, and be honest, no? Kasi minsan, nagtataka tulad namin noon, uh, may experience, yung so, na natulog ako sa Cebu, sabi, delayed lang sa ano, delayed lang, late arrival of aircraft. Pero umabot ng 6 o'clock from 9 o'clock. Si Sana, nakapag-check-in na Sana kami. Diba? Things like those. So, siguro, Madam Chair, if I may ask, kasi ang sabi ng si Bupak, is really a supply chain problem, no? Pratt and Whitney backlog. Ang Philippine Airlines pa, do you... Um, can can I check? Can, can we confirm? But do, you, do you also encounter the same problem? Kasi may mga A321s kayo na niyo, eh. So, we, we, we want to find out. Y yes, Senator. So before anything else, magandang hapon po sa na senator. And we would like to thank the Honorable Committee for having given Philippine Airlines also the chance to share our experiences and the you know the measures that we have been undertaking to address most especially the concerns and needs of the affected passengers. Uh, senator, uh, we do confirm that uh, like Cebu Pacific, our operations have been affected by the global supply chain shortage that uh, is currently ongoing. We do acknowledge, senators, that in the past several weeks it has been most challenging for PAL, the past several weeks, most especially, considering that we have experienced an increased number of uh, our aircraft that is on preventive maintenance. Most of these are unscheduled. And we also acknowledge that this came at a time that when travel is at its peak given its summer season we had the july the june 12 uh, long holiday so it's really very unfortunate we're not offering any excuses we do we, we are fully aware of the inconvenience to our passengers we give you our dear senators our passengers and the public our assurances that we continue to work in order to bring our operations to normalcy and to extend to our passengers what is expected of philippine airlines. Yeah. to share as uh, senators at the moment today as we speak pal has a total of three aircraft on extended maintenance five are on ground awaiting maintenance work and five have been parked indefinitely uh, part of the 5 that has been parked senator is this was since last year because these are our A321neos powered by the Pratt and Whitney engine so that you know the we we made that very difficult and deliberate decision to park 3 of our latest A321s last year why? Because we wanted to ensure that we do not stretch our our equipment and our aircraft to their limits. Again, this is founded on operational safety. So we had to make that deliberate decision to park these three A321neos. Mm -hmm. As to our other suppliers, uh, it it becomes very complex, senators. Why? Because you know they operate across all regions of the world. You have in Europe, in in the US, etc. And logistically, it becomes very difficult. And because of the, again, we're not offering excuses. We just want to share uh, what we have experienced. Um, we, we now have to wait long queues for the RE48 for, for turnaround time. If the standard before was 60 days, now it doubles. So sometimes it's 120 days waiting, or even more waiting for a component part of an engine. Of an IFE, et cetera. So it's. Um, now, what um, have we done? No, yes. No kind of yes, Senator. So, uh, what have we done? The most important thing I think that we have done is since January 2023, we have already implemented what we call a proactive reduction of our flight schedules. So, uh, for a, we ensure that flight schedules are at the minimum. At the minimum, we cancel what we think can be canceled, given the situation, at least seven days prior or even more. So this gives us the time to give advance notice and advisories to our passengers. The obj Our objective really is to minimize people who are at the airport. So you don't, yung, two, yung nangyayari sa CEPAC na you cancel two days before a flight? Uh, our uh, our is, plan... You also have that no our, so plan, plan our policy yes senator our plan is a uh, minimum of seven days prior to a departure a, a published flight departure if we need to cancel a flight then we cancel a flight. So we've been doing this proactively since January of uh, 2023 and uh, by so doing we are able to you know somehow manage better perhaps our on the day cancellations. We're not saying that we do not have on the day cancellations. We do admit that we still have on the day cancellations but at least we're trying to keep it on in, on the minimum and but if you do the 7 day prior notice, kailan niyo sila nabubuk? What um, would be the ilang days yung next available flight for PAL? Uh, Your Honor, it really varies. It depends on the routes. Uh, it, there are some routes where we have, you know, lesser uh, flights. So, for example, if we fly only seven days a week, then it becomes a longer waiting period for the, passenger, however, and i will pass this on to my colleague joseph. we do have several options that we offer to our passengers, the affected passengers. we are actively calling them out. we are actively seeking out our passengers uh, to give them what is what we think are good options that they can avail of joseph. Um, good afternoon, your, madam chairpersons and your honors. Uh, so to add to what my colleague, attorney de castro, mentioned, we, uh, well, first of all, we want to emphasize that uh, when we do have uh, last minute cancellations or on the day cancellations, which are, of course, uh, uh, a challenge that we have to deal with, then our first option is when we can, we operate replacement flights for example if a flight from manila to los angeles tonight is cancelled then we usually normally try to have a replacement flight the next day so all the passengers can be accommodated but that of course is an option we cannot always do because of a lot of things including the supply chain problem the extended maintenance so we are limited in our uh, in the options that we can take to adjust the schedules so what we do of course is to we have enhanced our uh, assistance to our passengers by allowing of course rebooking and uh, rebooking for no charge we also of course allow them to refund if they wish to do that to, or to convert their fare into a travel credit Yung refund yeah. yo would take how many months? If it's uh, if it's cash, your honors, we can do that uh, right away. It's a very short period of time. Uh, but means it's paid for with the credit card, of course. Then we have to go through the usual billing process, so that might take two or three cycles. Sorry, I sa, you. Sa, um, say who Pacific pag cash on the spot then or um, I'm similar. Similar, similar. Pero karamihan naman po ng payment is through either credit card or e-wallet po nakikita. Bihirang-bihira na po yung cash. So kahit sa GCash, hindi rin, may, may ganun din proseso like a credit card? Madam Chair, Normally, pagganito po sa payments, we need to look at that particular refund case, no? Our experience, just like PALS, if it's a credit card where we are in control of the process, we're able to process the refunds within, say, two weeks. But that is from us as a merchant to our acquiring bank, mm -hmm. right? Um, but then from the acquiring bank to the card issuer, or the issuing bank don't sometimes hindi na namin control yung process na yon. and that's why we say uh, normally two billing cycles but at least where it's controllable po, by the airline we process it quickly for Gcash faster but sometimes if a passenger uses multiple payments kunwari, uh, i have this half is gcash half is credit card that becomes more complex and so sometimes, dun tayo nagkakaroon ng kaunting delay. And at the whole time, nasan yung pera? Who holds the money? Was it the credit card company? Is it the bank? Or it's already with you? Once, once we've transmitted, it's no longer with us. It would be either with the acquiring bank. At the whole time, yung kumbaga hindi nagre-refund? Nasan yung pera? Ah, 'pag hindi pa re refund Kanya ah, hindi pa nag hindi pa nila tinitrigger yung process of refunding the passenger po. The po. passenger. Where is the money? It would be with us. O oh, sa na sa inyo. And then 'pag nagpa-refund siya, din lang kayo I guess bibigyan niyo kay credit card. Correct. Para okay. ma ma-ana niya din sa ma-deduct niya din sa billing niya. Yes po. Okay? And Interjection Madam Chair. Last time. So, do you have a data ah? How not have passengers? I would assume a refund. Diba? Hindi po. Not all. So how much money do you have? Nahindi na, na nagre-refund Uh Madam Chair, are we just referring to people with disrupted flights and cancelled flights? Um, yes. Yes. Uh, pa bang ano? Ano uh, pa mean, yung of course, type? people who have booked ahead of time and have not decided to change their flight. Of course, we will hold that, no? So Maybe if we can just refer to those who have okay, cancelled canceled flights. flights. Um, based on our data, around 50 to 60% of the passengers who are disrupted actually opt to rebook, right? Um, around 30% would then just store it in the travel fund, because that one is instant and if i'm a regular traveler then i'll just keep it in the fund tapos the next time i book gagamitin ko na lang po um, and then the balance is refund actually around actually less than 10% i think 7% yung nagre-refund so bihira yung wala na silang ginagawa yung parang ayoko na kayo makausap so ah uh, pa lang mega na din and Din, well, parang, I think I think we have the data we, we we have the data for those who have actioned their rebooking and um, for those who have not actioned, sorry, I don't we'll know. Go. We'll have to come back. Sigo, yung mga submit. Yung and then akarno. may how would the passenger know? Kasi pag nag-cancel kayo, kanyari, ito yung binayaran niyang seat, di ba? And then, i-rebook niyo siya to another flight. How would that passenger know na yung value nung nirebook niyang, na binigay niyang bagong upuan, is exactly the same price that they've paid for? How would the passenger know? Kasi di diba, mo malay mo, binayaran ko 20, eh technically, 10 lang pala itong ino-offer you know, niyo sa amin. So, kututusin, dapat meron pa akong 10 kasi ang binayaran ko 20, pero ang value na binibigay niyo sa akin is only 10. Would the passenger have that uh, ano ba access to information na, na of the same value yung binibigay niyo? Madam Chair, um, I think that that's possible. Um, and the reverse is also possible. especially for our passengers who buy say the piece of fare or the low fares no um wherein if i am disrupted and i paid say piece of fare for my seat and i am reaccommodated to a flight tomorrow or later today uh, they also don't pay extra no yeah, but the information so, for that is not available to the passenger hindi right. po hindi po kasi our fares are dynamic so yeah so our fares are dynamic in the same way that um yeah in the same way that if i rebook a lower fare because it's disrupted and it happens to be a higher fare na lang yung next available then we don't charge extra for that Okay, can, you, can you submit na lang yung mga instances na from lower higher yung binigay niyo, and then from higher binigay nyo naman lower would you have that data uh, madam chair if I may um, we will not charge anything if it is the fault of Cebu Pacific or even if it's force majeure if that person rebukes there is no there should be no charge there should be no Uh, additional collection. Walang well, charge. Yes. But kunyari, kung ako, binili ko yung ticket, yung seat na yun for 20,000. Tapos yung binibigay niyo pala sa akin, seat, technically worth 10,000 lang. So technically, di ba, para yung passenger, lugi din. Pero hindi namin po tinitingnan yung individual seat price po kasi the reason we're able... Yeah, but the passenger, tinitingnan nila yung individual price nila, di ba? But the reason we are able, madam, with your indulgence, the reason we are able to sell mga one peso um pairs no it's because we're also we also have the ability to sell something higher so in that sense major dynamic yung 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 pack price so at any point in time kunyari, ako ng piso at na -disrupt yung flight ko pag ako tomorrow whether the value of the ticket is 20,000 5,000 4,000 is um it's not is not I mean, I uh, that is Yeah, yun yung ano nyo, na parang abonado kayo, di ba? But paano kung yung passenger naman pala yung technically yes. parang abonado? Yeah, Madam Chair, we understand, no, um, where you're coming from. And, and if the point is, how can we make sure we preserve that value, whereas you paid, kunwari, 10,000, then ang available fare is lower, then do you get your money back? Actually, Uh, the best recommendation we have, and that's why we provide the options for our passengers, is to travel fund it. So if you paid ten thousand and you travel funded, you get the ten thousand back, and you can actually choose to buy a lower fare than that, or you can actually. There mga instances uh, na, sa inyo, na -avail travel fund. flight nila. Kumbaga twice na silang nabibiktima or three times. May may mga ganong reports ba sa inyo? Madam Chair, um, we would love to guarantee and say that wala nang mga ganitong cancellations, no? Um, no just based the on your ano data na kumaga let's let's say last Feb na cancel yung flight, nag-avail siya ng travel fund. Ah. tapos bumiyahin ulit siya ng May, tapos na-cancel pa rin yung flight niya. Ah. May mga ganong instances. It's possible. It really goes both ways. eh It can go up, it can go down. I think, if I can just, I think, state this, no? Um, we don't want to cancel flights for our passengers. Uh, it's bad business. We don't like to disrupt our passengers as well. That's why we give, options no um i think in as much as what we can control for as long as we will also not compromise safety we will operate the flight no that's what we want when you say cancellation it's the whole flight no i mean if correct terminology but cancelled it's the whole flight right it's not just the passenger you want to say it? Yes, ma'am. So there's cancellations. So we would cancel the entire flight. Then there's also equipment downgrades. Then there's also, by the way, equipment upgrade. So kunyari yung binanggit po ni Senator JV kanina, may 180-seater na nasira, pero meron kaming available 220-seater. Linilipad rin namin siya para matuloy po yung biyahe. That happens quite, um, Sige, that happens so, so, I guess, both ways. Baka pwede nga paki-investigate na lang paano nangyari na yung yung sa staff ko na cancel siya pero yung flight niya hindi naman talaga cancel. Uh, yung yun po yung mismong downgrade. So for example si 5J123 dating A3 200 8? yung kasha. Opo. Para kasi 180 na lang. So may 20 na maka-cancel. Opo. So it's the same flight number pa rin po. So minsan kasi sinasabi nila bakit ako na-cancel it natuloy naman yung flight. Wait sa, sa totoo lang, natuloy yung flight, pero mas maliit po yung eroplano So instead na i-cancel naman yung buong flight, may sasalba po namin yung 180 and out and of 220. Na lumalabas yung system generated. Kung sino yung 20 na aalisin niya dun sa flight na yun. So in the case po of your chief of staff, ang nakita po namin is 83 people ang na-disrupt. So binigyan po namin sila ng option. Number one, nag-communicate kami sa lahat ng tao on board. Some of them took rebooking refund. Unfortunately, for whatever reason, hindi nakarating po yung communication sa chief of staff niya. And for that, I deeply, truly apologize. Nakakuha, nakakuha, nakakuha din siya ng email. But how do you address yung... Yan, punta siya ng Japan. Nakabook. Well, katulad na nangyari sa inyo, di ba? Nakabook ka na ng hotel mo. Nakabook ka na ng tour mo. Ay, wala na yun eh. Kasi you already lost, what? Two, three days from your vacation parang parang mali na walang compensation na makukuha. 'Di ba? Doon sa overbooking malinaw na kailangan yung uh, may option na mag-auction kayo, 'di ba? Pare. But ito parang wala walang walang ganong ano eh. Walang ganong uh, balik doon sa mga mga pasahero na na-disrupt yung schedule nila. Madam Chair, as part of our enhanced customer care process, nagbibigay na po kami ng round-trip travel voucher if we cancel the flight 72 hours ahead of time. We're very cognizant that this is really an inconvenience to our passengers because if we had informed them substantially much earlier, the chances are, mas mataas po yung chance na makapagpagawa ng alternative travel plans. For that, we are truly sorry. Ah, so ngayon may nag- Aside from the rebooking, we additional ano pa sila, travel fund. So what we've done is, ang normal po is rebooking, refund, travel fund. Tapos if you are disrupted on the day itself, bibigyan namin po kayo ng one way travel voucher. Ang ginawa po namin under this enhanced um, customer policy because of all of these supply chain issues is we are providing a round trip travel vouchers. Not just if you're cancelled on the day itself, but if we cancel your flight. Within 72 hours. That is a new policy that we've implemented. This effective when? We effected it May 22nd. Okay, thank you. Yes, then. Madam Chair, just for that, yung travel fund, I, have receip, I am in a receipt of an email from Giovanni Araki from Iloilo, who owns a travel agency. Ang issue nila non payment of travel funds, I'll just give it to you. I hope, hope you can uh, uh, give uh, attention to this. Yes, through the Chair, we will. Uh, we will take a look at it. Thank you. So, so before siguro ano, um, with the indulgence of Senator Risa, given the situation now, the supply problem, patent whitney issues, both Cebu Pacific and Philippine Airlines, which operates the Neos and Air Asia, what ano yung magiging remedy natin ngayon in the coming months or years? Habang ganito yung bati problem problema, yung supply chain with the yung backlog ng uh, ng uh, energy ng uh, ng engines no Senjvi Bawaldumipan. Exact. <laughs> nakakaano eh a lot of planes are grounded. Kumbaga hindi niyo na you, were, you didn't get your money's worth bago itong mga neo eh panay grounded, 'di ba? Philippine Airlines has three. Uh Cebu Pacific also has that same. Mas okay pa nakakaano lang Madam Chair, yung mga luma mas mas reliable 20,000 cycles against the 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 advanced neos na 6000 or even less so ano magiging remedy natin so that our flying uh, customers will have something to look forward to na improvement uh, Through the chair clearly the challenges have been unprecedented and quite especially for cebu pacific very sudden because of all of the um, freak uh, incidents that we've had no so What we are doing as a mitigation is initially we are going to be reducing the number of flights para magbagay po yung number of aircraft to the number of um, to the number of passengers. Pangalawa, we will take into account itong mga pratin Whitney issues. Actually, as early as last year, na-anticipate na namin siya um, nag-order po kami ng extra spare engines. We have been in close contact with Pratt and Whitney until March of 20, and we were led to believe that we have access to spare engines. No, Nung March 2023, binangit There are no more engines. No? so so part of the process to mitigate this is again, and, um, make schedule reductions. No, we will also lease additional aircraft para tumaas yung spare availability namin. So instead of us just having three spares, we're gonna, we already now have four spares. By the end of the year, we will have six spares. No? This is in order. So in case um, magkaroon ng unexpected grounding, for example, ng, ng, ng aircraft, regardless of reason, we will be able to have the standby aircraft ready to take over those flights. So we have reduced the schedules. We are leasing more aircraft to come in We are increasing our standby coverage. The Philippine Airlines. Siguro, are, and, what? What? Senator JV, we can hear na rin from Air Asia. Air Asia. And, online. Okay. So, Philippine Airlines and then Air Asia. Yeah. Uh, Senator, thank you for your question. So, um, we. we Insofar as your question is concerned, safety will always be a priority for Philippine Airlines. That is a certainty. We will never compromise safety above all. So, what have we been doing given the supply chain issue? As mentioned already earlier, uh, Senator, we have the rationalized schedule that is our advance uh, cancellations. Uh, also, currently, we are actively seeking for more sources of critical parts, suppliers. Uh, as mentioned earlier, we have about a thousand suppliers. We worldwide we are trying to source more. Um, we have uh, we have um, an additional aircraft that is coming in first week of July. That is an A321CEO that will join our, our fleet soonest. We are in current uh, arrangement for additional. Two aircraft uh, lease arrangements, one Q400 and one A330, and these are now being finalized. We are hoping that these two additional aircraft will help uh, resolve the issues and fix the issues soon. And we are expecting that uh, there will be another aircraft which is currently on ground that will soon be fixed, and uh, expected that this will join our fleet flying soon again by the first week of August. So we are hopeful that. These, uh, these uh, measures will at, at least help resolve the concerns that we have at the moment. And of course, we have, uh, this is still about. Two years from now, but uh, we are pleased to share that we are expecting already our first delivery of uh, an A350 1000 Airbus slated for delivery in 2025. So, as we speak, uh, we are engaged already in the final uh, signing of the documents for that purchase, Your Honors. And uh, we, al we also continue to coordinate with our airport um, authorities. Uh, we are asking for additional space, for example, at the airport uh, where we could place more um customer relations officers so that in cases of uh disruptions we have more people who can attend to our passengers our ofw's our tourists etc it's a point the birth pains from transferring to terminal One? one oh <laughs> pa <laughs> you want to take that uh, yes madam chair uh, I would say an ongoing, of course, but uh, but we are very well encouraged because we have been collaborating with our, uh, with of course our partners, the MIAA and uh, authorities, uh, for to make sure that this is as uh, smooth and hassle free as possible. And so far, so good. Pona I mean, uh, they, of course there were concerned. there was some confusion in the early days, but uh, I believe by now that's been straightened out, and uh, we are now. Uh, well in into terminal 1 for international flights um, we are still working on of course our own mabuhay lounge to be uh, set up there at terminal 1 so that is a work in progress and we hope to have that ready uh, later this year but in the meantime our premium class and the uh, mabuhay elite passengers and all are being taken care of through partner lounges so we still serve that uh, the premium market through those Partner lounges at Terminal One. So, um, given given that, we will continue to the collaborative process because that's that's really very important. And uh, we uh, today also we have just uh, transferred to the North Wing of Terminal Two for our domestic flights. So that particular change has also uh, taken effect. It's the same terminal, but we have moved a different entrance, different check-in area. when we hope to have more space and more. Uh, and and of course that will mean more convenience for our passengers so that's a transition and uh, unfortunately it was timed at the same time that we had some some uh, cancellations in the past week so we really have to uh, do our very best to take care of our passengers uh, uh, through through all of this um, we do want to emphasize that we recognize a senator Paul as well mentioned earlier that, uh, and, and the other senators in the committee, that we uh, you know we really have a special responsibility to our traveling public. We also very much recognize that we carry the flag and carry the name of the Philippines. So we are not going to accept a situation where we will have chronic delay problems or cancellation problems. So all of these measures that have been uh, explained by Attorney DeCastro and, uh, and our team. We hope it's a sign of our commitment to make sure that we, uh, uh, you know, fulfill our responsibility to the traveling public. And we will keep on doing that, Your Honors. Madam Chair, interjection yes. before we move yes, on to AirAsia. Thank I to rebooking problems sa Cebu, Pero sa ni Chair sa PAL, about... Uh, the other option sa mga na deny boarding dahil sa overbooking yung refund what about the tulad nung tinanong ko sa cab kanina what about the international travel tax binabayaran ng mga OFW's natin and other Filipino international passengers pati ba yon ni-refund nire and by when what time frame uh, yes madam chair that is also refunded we refund uh, everything that uh, the, the passengers pay for uh, with the credit card yung payment dun sa travel talks they will have to go through that long process no so we have to work with the credit card company so you have that billing cycle there so that's the uh, that's the situation for for the refunds thank you ppagli thank you madam chair and air asia madam chair. Madam chair. Madam chair. Okay, sagot lang yung um, question ni senator j v uh, yes madam chair Madam Chair, thank you for giving Air Asia the opportunity to speak uh, to the community today. Uh, we just want to inform the community that we share the challenges mentioned by Cebu Pacific and Philippine Airlines as regards the global supply chain issue and the aircraft supply. Um, and we would like to inform the community that safety will always be a priority of Philippines Air Asia, as is our service to our yeah, our flight schedule is matched with a number of aircraft until the end of the year. Uh, we coordinate closely with the authorities for our operations. And um, we are also working on expanding our fleet uh, from 14 right now to 20 by the end of the year so that we can better serve the, the Filipino population and the tourists. Um, on the, uh, our compliance, with APBR, we would like to, to reassure the committee that they observes the passengers' right to accurate information uh, to receive the full value of the service that they purchase and their right to compensation. So you know, passengers, you, uh, we call them guests, who are not able to fly as scheduled, we offer them the option to rebook their flight or to have a credit account or to receive a full refund for of uh, what we say to the airline. Thank you, Paul. Thank you. Siguro, maybe we can hear na from DOT. Kasi in light of this problem, parang sa nagbibiroan nga, hindi, binibiro ko nga yung mga kasama ko dito na parang, hindi, wag muna pala natin ipromote yung Pilipinas. Kasi parang technically, di ba? Parang um, we cannot uh, accommodate yung demand ngayon ng, ng industry. Yes, uh, yeah. you say, you say tamano. yes, good afternoon, uh, Madam Chair. Can we read our statement? Yeah, please. Uh, good afternoon to our distinguished uh, senators, representatives of the various sectors in the travel and tourism industry, and our tourists. On behalf of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, we would like to thank the Senate, Senate Committee on Tourism chaired by the honorable senator maria lourdes nancy binay for inviting the department of tourism in today's discussion on the proposed senate resolution number 575 with regard to the complaints about airline overbooking, offloading and booking glitches the dot is one with the public in looking for a workable solution in the improvement of convenience and connectivity of all air travelers especially tourists in the country the fact is that air transport service is a significant and indispensable component of tourism in a vastly archipelagic country such as ours. From the very start of the current administration, we have heeded the call of our president Ferdinand Bongbong Marcos Jr. in helping build tourism as one of the pillars of the country of the country's economy. In doing so, it has been part of our goal to make travel more vibrant, convenient, comfortable, safe, and reliable to both our domestic and international tourists. We do believe that the hitches that the air transport riding public currently experience is something that can be resolved, given that the practices of our domestic airline industry is largely in unison with those of international standards. We welcome today's hearing and discussions with the belief from the very start. That tourism is a whole of nation approach and thus requires a consensual understanding from the different sectors of society on how we could more harmoniously move together toward the development of a progressive tourism and travel industry. Uh, thank you, Madam Chair. are you in, the, in discussions with I don't know, DOTR, with the airlines? Because the right? uh, projection is that increase yung tourist arrivals, natin. but we have this. supply chain issue. So may may kinakraft na ba yung DOT na strategy? How to minimize yung um, disruption nung expected tourist arrivals natin? Madam Chairman, uh, yes we have. Uh, early on a year ago or 11 months ago, um, The, the, our secretary secretary frasco and secretary bautista signed a memorandum of agreement no we uh, we have closer collaboration between the two agencies um, in fact we started already uh, training uh, airport staff at uh, several airports including mia in cebu and uh, other airports ac across the country we call this Pero the wala pa kay helpdesk, no? Sorry. The run, na DOT yung nagma At the moment, help desk sa mga airports, wala, no. We have uh, staff at MIA and uh, Mactan International Airports. So uh -oh. I remember nung pandemic, tate make minaka stations sa airports. Eh. So, titi uh -oh. Actually, before the pandemic, pa, madam chair, meron na tayo. So, sa MIA a meron tayong nine, and in Mactan, we have five. And uh, these FBSE trainings, or Filipino brand of service excellence uh, training, is really for all everyone working at the airports. So um, from uh, security guards, uh, even um, uh, public affairs office, office of Transport security, security guards, Bureau of quarantine. Uh, and even you nagtitinda sa mga airports, you no? Know, everyone. So the um, aim here is to uh, make them uh, uh, customer uh, friendly and uh, uh, help them in the daily operations. Also, yes. Also, Mr. Ch uh, Madam Chair, um, the uh, DOT and DOTR went to Clark to. Precisely to um, reduce the uh, congestion at uh, Mia, and this happened, <clears throat> I think a few weeks ago, mentioned by Ed uh, Arcelia. And we met the stakeholders in Clark. Uh, Secretary Frasco was there, and we are convincing all the airlines, domestic and foreign, to operate at Clark, para to reduce the congestion here Mia. Um, we also are. Um, uh, we have roots development office at the DOT. So what we are doing now, we are regional offices yung roots development. So the regional offices now works closely with Kaap and the airports to uh, market their airports and to check also. But for the meantime, there are problems with natin airlines nante, na parang Um based on sa mga statements nila I don't think uh technically kaya niyo i-provide yung required seats right kasi nga may supply yung mga aeroplano niyo grounded so ano yung um tapos dadating yung mga turista how do we ano ba minimize the negative effect well, ang, uh, advice punam and kaseya, uh, they're also our stakeholders, is really customer handling. we would like to help them, uh, madam chair. but of course, when it comes to, uh, for example, mactan or Naia, the uh, uh, answers that are asked by the uh, passengers uh, cannot really be given by dot. Since uh, we will have to work together closely. In fact, even the airport uh, staff cannot answer those. It will really be uh, the airlines who will have to face uh, uh, the, riding, uh, the, the passengers, the public. So we advise our stakeholders, the airlines, to improve uh, on their uh, customer you know, uh, service. Send um, visa. Or maybe you can ask the DOJ. Ano, bang ano? Ano yung pwedeng habol ng mga pasahero na na-disrupt yung kanilang uh, schedule? Good afternoon, Madam Chair. Um, the DOJ has always been at the forefront of safeguard of the rights, especially the little people. Yung di nakakasalita. No? In this case, it's consumers in the form of uh, passengers. And uh, we appreciate the context of the discussion, especially on the... per complaint basis, but we'd like to put it in the context of the industry governance framework. No. Passengers, when they actually book, it's actually a contract of carriage. And uh hindi lang masyadong na emphasize, but the diligence requirement is that of extraordinary diligence, much higher than the diligence of a good father. And um Commercial revenue, everything, safety, is already subsumed under that extraordinary standard of diligence. Inconvenience is the symptom. Naram na mga pasahero but actually, it's a breach of a contract. So, so we'd like to put that in that context, and uh, we also wish to give a um, a look a look behind that. Back in 2010 to 2016, we already worked with the Cebu Pacific on the piece of air, no? Hindi dapat piso, dapat yung plus-plus idagdag, The fine prints, no? They have responded on that. We've also worked on the JAO 2012 during that time to push for our first-ever joint uh, air passenger bill of rights, no? And then the EDRC, let recall, last August, we actually convened already DOJ, DOT, uh, sorry, DOJ, DOTR, CAB specifically, and DTI, to head off this issue, we saw it already in August that the supply chain revenge travel will come, but unfortunately, nothing much came out of that. And we are actually pleased that the uh, airlines today are owning up and saying sorry right up front, instead of trying to look for excuses, instead of saying meetings after meetings with no results. So that is the perspective we'd like to bring in, and we'd like to help the committee, as we have always done, to put a rule of framework. In fact, to we'll have a very proactive industry roadmap to help not only the airlines in their dealings with regulators where we are not competitive, to help regulators understand the industry, and of course, legislation to put it all together. I would like, have, would like uh, to present a few points. No? Uh, one is maybe the chair can ask for a the plan of the recovery of the airlines. If it's a two year pandemic recovery program, wag siguro sa ganun ng two years, maybe three years, no? And the numbers will be much easier. Didi na mo apa, Senator Bato. Mas relax na tatanan, no? That's, that's one uh, aspect you can do. Also, one other consumer right that we'd like to push for is yung opt-in, opt-out. When you book for um, airline tickets, dapat hindi automatic check, no? And this is a pain for PAL and, and Cebu Pacific where opt-in, nacha-check mo na. Kung hindi mo nababanda yan, charge na siya. No. Uh, you also may want to look at the travel insurance um, margins, how much is the claim, magkano yung payout for the add-on of a travel insurance, which is a high margin add-on revenue. So these are small things that that will improve the whole passenger experience. But on the issue of cancellation, we agree with all the statements of the senators. In fact, it is ironic, uh, Madam Chair, that all the passenger airlines uh, they came to you, all of you individually and collectively, for all of these complaints. No. When the first line of defense should be the airline response and regulatory response. No. not Senate resolution it level at the the ground level. But having said that, uh, regardless of the cancellations, um, the first point is really plain speaking. No. honesty in dealing. Uh one of the things we we also have pushed for is the use of simple language like we are sorry for the uh, for, for, for delay of your flight because of reason of the late arrival of the incoming aircraft, which is actually, does not mean anything? No, mga, no, no, and if there's a cancellation here and there, to be upfront and say what is this? and also maybe to set simple standards. No, uh, senator bato, we say biscuit in bisaya. If biscuit is not an acceptable merienda, what would be a market sensible X number of hours of delay to provide? In fact, when we sat with the MIA and the Kaap uh, board, where we have pushed for major reforms, including Teatang reforms, moving the terminals to prevent more trafficking cases, it's a whole of government approach, eh? mm -hmm. removing some of these forms, adding the terminals working with our systemic and structural constraints now but plain speaking will go a lot of a long way causes of cancellation can be communicated clearly and quote unquote the burden should not be on the consumer breach of contract and yet if you write the cab the cab would reply and say please provide 10 more other details No. it's upset to say and I had really tested this as an airport a uh, frequent flyer of both airlines, to feel the to feel the misery of of all of these um, aspects now. So the onus, the burden of proof, should actually be on the other side, in the young passenger. And when you say next available flight, in the young next available flight is ten days. No. The next available flight should be bukas, time bound. No? If we're, corp we're corporate people. We should be able to speak corporate um, language. No? So I think the TWG can handle this now. We've also worked with the airlines on some of their industries, no? including standardization of contracts of leases for their planes. But they don't have to do a lot of regulations. We're also investing in in fighting bird strikes, no, which is not an airline problem, but the problem of government. We have to protect our airports uh, friendly and protect them from all of that. Yung, yung uh, asphalting, preventive maintenance, 24 hour cycle. If we have congestion problems, we increase the number of operating hours. No, not try to put it sunrise to sunlight. No, may ilaw naman sa We can we can fly naman 24/7. So going towards the TWG and ultimately for um, substantive legislation, we have actually two major substantive legislative proposals. One is the Consumer Protection Act of 1992. Uh, the House is advanced stages. We don't have yet a champion in the Senate. Uh, hopefully, a consumer protection will cover. Technology, consumer complaints, as uh, Shopee, Lazada, the whole range of that, online booking, uh, all of that can also be handled. The new forms of technology that that affect consumers, credit card fraud, visa charges, um, Senator Rafi is not here, but young motor vehicle lending, uh, all those uh, practices can be pulled in to have a very consumer centric society because we are a nation of. Um, Local demand. We have a lot of consumers no? so we have to be number one uh, there. That includes a review of the governance framework on should, who should be responsible for consumer protection. What we don't like as a passenger, Cebu Pacific, PAL, or Air Asia, is when all these things happen, you don't know where to go. Now, for, for them, government, whether CAB, whether whatever initial it is, senate it is, it's just one government that uh, that cares for them. The aspect on uh, hotlines, no, which is not hot actually. Umiinit lang yung, yung telepono. Then 45 minutes, you on the phone. Sorry, your line has been terminated. You have to call again. No? Naka-cell phone ka because you're trying to rebook your, your flight. Obos yung load mo. These are all very um, human concerns. And the DOJ, under the leadership of Secretary Mulyam, has a, has a special emphasis, no? his being background, on taking care of yung hindi nakakadalaw sa Senado, hindi -book ng flight, just grind and bear it. No? We have a very strong focus on this kind of people. The other legislation that we're we looking at is also the reg, how we regulate the air industry. You know? Right now, if we have fifty airports, we have fifty airport regulators. Maktan for Cebu, uh, Mia for. isa, isa. Can you imagine? Hundred years from now, we if we have two hundred airports, we have two hundred regulators. Then you have to deal with two hundred. Uh, uh, different and, but remember the the airline industry is a network no? That's it. it should be neutral we should, we should help our airline all the supply factors in it come together and make it easier our last point madam chair is uh, with the reduction of flights and all the changes what we are forewarning is a spike in fares no? because there's a pent-up demand a lot of people want to book a few months from now you will be hearing complaints of why our our are are way too expensive? As it is, it's very expensive, and we want to put in a regulatory competition framework now that fares are deregulated for for industry stakeholders to be responsible. That's Yun yung um, uh, a few points that we'd like to convey, Mr. Chair. Thank you. Do, do, do you, Isaac, do you are, are you part of the board Cab? Yes, Cab and uh, MIA oh, and okay. And then um, is there? are you studying kung pwede i-update yung AO for the meantime na wala pa siyang hindi pa siya legislated it is in fact that is the easiest remedy but the easiest remedy is to good conversation here. Uh, wala namang issue on the challenges that we're facing. we just have to look for certain issues. and instead of making a corporate recovery five, two years, make it four years. then all your metrics will be more relaxed. you know, you don't have to have that revenue optimization, which we understand is part of good, good, good governance for a corporation. Uh, thank you. yes. yeah, i agree with you, Yusek, particularly on that. Uh, point na sinabi mo na the consuming public doesn't know where to go. Uh, lack of uh, government presence. Sana yung cab natin, yung DOTR, uh, DTI, should be be very proactive uh, in this kind of issues. Dahil nga, ang, ang mandalas na sabihin ng taong bayan, palagi na, ipatulpo e, mo yan. O so, kaya, uh, mag-commit mag ng rapid tulpo in action ay uh, na na lagi. kaya ipa kuwan kayo kay sinado, lahat ng opisina namin nakatanggap ng mga letters kami from this uh, complaining public na about this uh, problem with the with the Cebu Pacific kaya uh, siguro nga magiging proactive yung ating Department of Tourism yung ating uh, uh, CAB yes, Civil Aeronautics Board Uh, para hindi na para alam ng taong bayan kung saan pupunta uh, it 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 complicates the situation further it adds uh, up to the frustration of this uh, uh, disgruntled public no disgruntled passengers kung wala sila mapuntahan. sabi na, na nga kami ng si Bupak ang sasagot sa amin doon makina lang o robot ang sasagot sa sasagot sa amin wala kami mapuntahan gobyerno ang gobyerno walang uh, presensya doon sa sa airport kung ano paano kayo matulungan. So, yun. This is an eye-opener not only for uh, the airline industries kundi in inline, air, airline companies kundi para na rin sa atin sa gobyerno. Thank you, Madam Chair. Thank you, Sen Bato. Um, Sandali lang, Sen. Hindi, gusto ko lang tanong kay Professor Contreras tsaka kay Miss Monica. Did you ride cab or uh, may ginawa ba kayong gano'ng hakbang to complain to any government agencies? Well, uh, Madam Chair, hindi na kasi sinulat ko na lang yung column ko para mas marami makabasa. And on that note, siguro very specific din pakiusap sa SEBPAC at saka sa ibang mga ano. Yung inyong yung travel voucher nyo, pwede ba huwag nyong lagyan ng cap na 180 days? Kasi parang pinipuwersa nyo yung traveler na mag-travel within 180 days. Paano kung wala siyang plano? Pwede ba hindi nag-expire yun? Part of the, ano na, if that is. Hindi ba siya part dapat nung sa gift certificate lo na it does not expire? Technically. Uh Oo. -oh. Saka pera niya yun eh. Uh Oo. -oh. So kayo, ho, did you file plane? Uh, Madam Chair, hindi na po because um, the committee secretary reached out to me and informed me that there's an inquiry. So, ito na po yung venue ba? Actually, yung sinabi mo, you sexy, I agree with you. Kasi yung staff ko sumulat sa CAB ang reply sa kanya, please submit your itinerary, your uh, photo of your conversation. <laughs> so parang sa parang basyada na akong busy to to do it for total na naman ako. So why why pursue the case, de ba? Which I think ganon din yung mindset ng mga kababayan natin. Na parang I think parang may effect din dun sa airline kasi alam naman nila na hanggang post lang naman kay sa Sockmed, de ba? Uh, Uh, that's it. Well, hindi naman kami mababawi ng franchise. Or uh, si Cab nga, on their own, they don't investigate dun sa reklamo. Kailangan may burden of proof pa dun sa... Nahassle ka na nga dun sa ordeal deal with the airline. Yung government agency, ihahassle yeah, ka pa ulit para for you to prove na nahassle ka, di ba? So, uh, baka kailangan i-review natin yung yung sistema, how to be more, yun na nga, katulad yung sinabi niya na yung, yung consumer natin should always be the priority at hindi tayo agad dagdag dun sa burden sa kanila to prove na, na, na nagambala sila. So baka kailangan i-review, hindi ko alam kung yung cab, kulang sila sa personnel that will handle mga complaints. Hindi ko alam, may sistema ba sila na nag -hearing sila or pinapatawag niya si si airline para sabihin, oh, may report kami, ito yung flight, bakit ganito, ganyan, ganyan. May ganun pa silang, I guess, siguro si Asik Esquivel um, from DOTR. Well, dumating na rin si ED, ho. Pero yes, um, kung may mga complaints na finafail sa cab, ho, um, they do call hearings, uh, pinapatawag ang, ang airline, and then nagpa-follow up din sila sa airlines or nagpa-follow up din sa uh, complainant um, to determine kung let's say nabayad na ba yung refund because lang nangyayari for example na, sabi ng airline um, you'll be paid within 2 weeks pero hindi dumating yung, um, yung refund CAB um, si, si then yung um, legal staff nila um they do um, call the airline or or the passenger I mean na oh nabayad na ba na you know na refund na ba, na ba? Kayo? Kung hindi pa, um, CAB staff will also call the airline and follow up. And may kaakibat ba yun na penalty kay airline? Ito nga, lumalabas parang si credit card. Meron din siyang, ah uh, parang bahagi din siya dun sa maling sistema. Uh, yes, Your Honor, Madam Chair. Uh, Major First, I will try to differentiate between complaints. There are certain complaints which are something like an open and shut case, meaning that there is no argument about the issues, it is admitted. So it's easier to move to the second phase, which is how to expedite the claim. Those are simple cases. We only communicate by email, make follow ups. But there are certain complaints that would require a certain, a certain amount of uh, facts because they involve questions of facts that is critical. Like, for example, a, an, a passenger is claiming that he is entitled to refund on a no show because he was sick. So, this would need certain inquiry. What is, do you have a medical certificate? and what is the law, what is the term in the contract of carriage. So may mga pagkakaiba po yung mga complaints. Pero in general, yung mga easily disposable, we just uh, facilitate. And in fact, we have all, also social media. So I will take this opportunity to invite the, uh, the writing public to join us in our webpage, our Facebook, our, we have interactive naman po yan. So we we can uh, connect and uh, yung we can improve also our engagement pero, pero on your own ho uh, nagmo-monitor ba kayo ng mga social media posts na may ganitong reklamo and then on your own you will conduct your own investigation may ganun ho ba kayong initiative ito po no um, we have tried kasi ang social media po is a very dynamic tool of consumer protection But it also has its own dynamics in the sense that it is very strong in terms of information dissemination and in bringing together people that have common problems so that they can have a louder voice. Pero oh, pagdating po dun sa i-engage namin sila, medyo may problem po in terms of alimbawa... I-engage yung airline. Oh, Kasi alam, di ba, sa so SOCMED post naka, nandun eh. Alam mo na nga yung facts din sa SOCMED post, Hindi yun yung on, on your own. Katulad ng mga pinakita namin na nakita lang din naman namin online. Na kayo na mismo yung, oh, uh, PAL, SEMPAC, AirAsia, may ganitong post na nagpa-viral ngayon. Anong, anong uh, comment nyo, totoo ba to? May kasalanan ba talaga kayo? Anong ginawa nyo? yes, yes ho ba kayo? yes, Your Honor, Madam Chair. Motopropyo po, nagpapa-explain kami. Although yun nga, sa other side of the coin naman, when we ask the complainant yung details, um, may, mga, in most instances po, hindi sila nagre-respond kasi, kasi, no, in nagre kasi I tried to understand why and I'm not an expert. Kasi, kasi nga ako, na-hassle na nga ako sila nung airline eh. Tapos i-hassle nyo pa sila to, to, collate all the conversation. Di diba? ba? Parang, Opo. For, parang gusto na, as much as possible, I think yung mga passengers nga, gusto na lang nilang makalimutan yung bangungot na nangyari ba? sa kanila. Tapos itong government agency, na nakab, parang pahihirapan pa sila para mm -hmm. lang marinig yung reklamo nila. So I oh. think dapat ho, oh, let us not burden mm -hmm. yung mga complainants natin. Nakatulad nga nung sinahit ko example, nakita naman natin na ito yung mga pinagdaanan nila. Why can't cab call the airline? Rito po. Wait, We wait, explain. Wait, wait. So can you like submit to sa committee yung mga instances wait. na... Uh, On your own, uh, tapos ano ho yung naging sagot ng airline, okay, and then ano ho yung, kung na, nakita nyo na at fault si airline, ano yung penalty na binigay nyo sa kanila? For example, sa cancellation, no, assuming na talaga may kasalanan si airline, do you find, me find ba ho kayo na binigay sa kanila? Yun nga po, uh, depending nga sa kaso na involved, kasi merong quality I, I you na know, open, open and shut case, madali. And sa ganito, what is the penalty? Uh, depende po. Kasi kung alimbawa, eh, um, ano lang, parang refund at the, the airline naman would respond, wala pong penalty. It could be a warning. Many times we penalize them 5,000 pesos because Our law is very old, and the, the maximum is 5,000. It goes to the national coffers, but we also ask the airlines to refund and do uh, whatever can be done. No, pero yung sa uh, experience namin... I mean, On top of the refund, 5,000 pesos lang yung penalty nila? Yes, ma'am. That's why we are Um, want uh, we have been supporting the bills in Congress and the Senate to expand the the, the passenger bill of rights? Diyo ba it hmm. cannot be done through a department order or um, executive order. Kasi ito EO um, lang to eh. Kaya kaya, kaya kaya nga Madam Chair hindi hindi masyado ganong siniseryoso ng uh, mga airlines. Dahil nga, wala, this is only an administrative order. It has no criminal uh, sanctions. So, kailangan talaga natin siya mag-legislate para mabigyan ng ngipin yung batas na yan. Kasi, wala, wala mangyari pag gano'n. At, at saka, sa, Madam Chair, si, yung cab, meron ba kayong concern, sir? Meron ba kayong, yung, yung, hindi, yung help desk doon sa mga airport. Pero uh, talaga talaga nakalagay, CAB. Uh, Any complaints, punta kay dito at namin kayo. Meron okay kayo. Meron po, po kami uh, nakalagay, malasakit des CAB. All in one po yun, yung may mga pagkain. Yung... Opa, para yung may makita ang mga... Meron po. Pasahiro natin pag, halimbawa, istida, awayin nila yung... Uh, awayin nila yung... Yung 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 very, yung for uh, ground crew yung ground crew ng Cebu Pacific doon na gulugulo ng isip hindi na alam gagawin imbis awayin nila yon Diretso na lang sila sa inyo para maglodge ng complaint Opo uh, we do have compl uh, complaint desks in May Mumbai. tao doon nakaupo. Meron po We have about 200 uh, call them passenger rights assistance uh, personnel At sana I suggest hmm. yung taon niyo doon very accommodating ha If they are trained. Uh... Kasi yung kagaya ng isang biktima ng krimen, pupunta sa police station, galit galit tayo sa mga police pag magpablatter, ah, totoo yan sinasabi mo. hindi uh, totoo yan. Uh, sigurado ka ba? Ganon-ganon. Dapat accommodating tayo dahil kawawa uh, yung tao. D -d dami na nga problema. Tapos uh, dadagdagan po natin ng stress, di ba? Sana may tao kayong ganon doon sa lahat ng airports. Yes sir, uh, they you. are high, highly trained. Thank you sir. Thank you. Salamat. Send visa. Salamat Madam Chair. Isa ito sa marami ko pang tanong sana sa ka, pero itanong ko na lang kay you sexy pagkatapos ng kanilang uh, input kanina. Do you think that the air passengers bill of rights uh, should be legislated into law? Tinanong din niya ni Sen. Rafi kanina. Actually nasa reso din. Uh, ng chair, no? And if yes, are there any treaty obligations that limit the substance of the contemplated law? Halimbawa, yung Montreal Convention of 1999, ba? Yung isa dun. Uh, Which also, yung MC-99, which also establishes airline liability, including cases of delay, damage, and loss of baggage, uh, among others. And speaking pala, uh, Mr. Chair, and uh, USEC, about uh, delay of Baggage. Ayan, kaka-message lang po ng sister-in-law ko. Yung pamangkin ko, flew to Iloilo on Cebu pack yesterday, 9am flight. Pagdating niya doon, sinabihan siya na yung maleta niya dahil sa overbooking uh, problems nilipat sa ibang airline. And then, pagdating sa Iloilo, sa kanda lang iyahatid sa hotel niya. And her maleta was delivered at 1 a.m. today. Pero 9 a.m. kahapon yung flight niya. So, babalikan ko nalang lang later sa remaining question ko sa Cebu Pac. But sa inyo, USEC, kailangan bang ilegislate into law? And then, mayroon bang treaty obligations na pwedeng kumabay sa atin? Thank you, madam. Uh, two points. First is the bigger lens is really consumer protection. If we're going to do it right, we have to do it from a consumer lens. We cannot do it by industry, aircraft, then telco, then uh, ukai ukay then car vehicles. You no, know? we'll will run out of uh will run out of life years to do it. You no, know? but there can be sector-specific legislation. And when we did the JAO uh, 11 years ago, the whole perspective was to to put together an initial framework before jao 2012 what, no, there was nothing on the ground No, there was nothing to guide of course there was always this convention starting with the warsaw convention that predates all of that but conventions are only as good as how they are reflected implemented and felt by uh, passengers. So to that question, um, Madam Chair, there will be conventions to national treaties, but um, internationally, these are just the minimum standards. So if we put in a higher standard, given our context of an island nation, very reliant on flights and very reliant on our domestic demand, then uh, for sure we are we're very supportive and we will be helpful in this uh, effort. Salamat, you sexy, Mr. Chair. Si yes, Gwen. Pwede ba akong makatanong sa... You have the floor. The chairman is out. Uh, I am okay. the acting chairman. I will chairman give you all the time. Chair. Go ahead. Go Salamat ka ayaw, Mr. Chair. Ahead, your Honor. Okay. Uh, na, at, at least natanong ko na rin sa PAL yung tungkol sa isang option na sinabi ni E.D. Arcelia kanina sa denied boarding na passenger dahil sa overbooking which is yung refund. B balik lang ako dun sa isa pang option yung sinabi niyo po yung rebooking. Kasi, and, uh, I'd like to address my question to Cebu pa, kasi, uh, we've also received numerous complaints about Cebu Pacific's online rebooking process. So, mukhang yung mga pasahero po nagulat nung yung original flight nila na-cancel bago pa man sila nakabayad para sa isang rebooking. So, uh, just quickly, uh, a passenger tried to rebook a flight to Vietnam, kaya lang, sa kalagitnaan ng rebooking process, na naka encounter siya ng technical issues sa Sebupak website. Na mukhang dumiretso agad sa payment section, wala pang confirmation ng pasahero. So, yung pasahero tumawag siya sa customer service pero ininform siya na yung original booking niya na cancel na. So, medyo panic time. Uh, another passenger checking her options, Ah, uh, nagdesisyon siya na huwag i-rebook yung flight niya sa Singapore kasi dagdag gastos. Pero kahit parang yung kanina, kahit hindi pa siya nakabayad ng uh rebooking fee, kinansela na nang sibupak yung original booking niya. Uh lasti isa pang pasahero, another passenger claimed he was able to avail of free rebooking pero may mga add-ons. Uh, nung, nung pumili siya ng ilang add-ons, biglang may bill para sa 16,000 pesos na nag-appear. So, si Bupak, just a humble suggestion and the committee would appreciate your comments. Why not delay muna yung cancellation ng original booking ng passenger hanggat yung rebooked flight ay confirmed confirmed by the full definition via payment? Kasi bate po sa feedback... mula sa mga consumers nyo, mukhang, and this may be an understatement, uh, despite my appreciation ko sa apologies nyo, yung commitment to to do better, uh, communications-wise, may I add, practice-wise, there's still more room to make your online booking system a lot more consumer-friendly. So any comments, please, for for the committee? Mr. Chair? Yeah, go ahead, Mr. Yes. Pacific. Uh, yes through the chair no? uh, thank you for that input uh, we are aware of this issue and in fact um, it is a user experience design issue um, i think there is a part of the flow where if a passenger clicks proceed it commits the changes even before the passenger pays so we we recognize that, no, and we're taking that feedback as well from yourself and from from our passengers, and in fact, a a fix or a an enhancement or a change to this flow is actually being worked on now, and dependent on depending on when it's ready, you no. Know, but we're looking at possibly towards the end of July that we will be able to implement this. Change or improvement in the user experience. Now, what we've done, and more recently, was to also remind our agents that should we receive um, complaints from passengers saying that I didn't want to add the bag uh, mm -hmm. or uh, I didn't mean to rebook it, no, is to actually allow passengers to go back to the original flight or to remove the accidentally added baggage um, and yes we acknowledge and recognize that this is an area that we need to uh, improve on Salamat ma'am and by end July meron na kayong bagong system na really informs passengers That is the schedule as of now no that's the plan yes Yes sana bago man sana mapaaga pa in fact. Yes Yeah, thank oh. you ma'am. Thank you uh Ms. Madam Chair. Yeah. Uh, ma ma Madam Chair. Yeah. okay okay. <laughs> De, bago mag-close itong itong hearing natin. Uh kwan baka para hindi magalit sa akin yung asawa ko. E, i-share ko lang yung experience din niya sa sa Park. <laughs> baka niya pag-uwi ko pagalitan ako kung hindi ko i-share dito eh eh, sabi, yung bumiyahe sila ng Japan. Tapos yung siya, nakatanggap siya ng email. Sabay sila nag, nag, ano, nagbooking ng, kanya, ng aking mga anak. At yung apo ko kasama. Ngayon, yung anak ko at saka yung apo ko, tuloy. Yung asawa ko, naka-receive ng email na canceled yung kanyang flight. Uh, okay, okay lang yun. May pal naman eh nag nag ha, siya sa pal, nakahabol yung asawa ko. Pero problema yung yung anak ko, pagbook uh, pag book na doon, may nakalagay doon, dalawang infant isama niya. So, nagbayad pa sila ng additional uh, fee para sa upuan, para doon sa infant kasi, hindi mo pwedeng ilayo mo sa mother yung mga bata. So, yung husband niya, siya at saka yung, yung dalawang bata, bali, magka, magkadikit lang na upuan. Ngayon, nung nag-check-in na sila, sa airport, sinabi siya, ma'am, yung nag tayo ng plane, kaya medyo malate ang plane, so uh, na-reconfigurate yung inyong sitting arrangement. Sabi ni sabi ng anak ko, hindi pa pwedeng ibang eroplano pero sana makadikit rin kami dahil mga bata itong kasama ko eh, mga infant. Eh, sabi niya ng sir, ma'am, wala talaga yung magawa. So in short, natuloy yung flight nila pero siya dito banda, yung husband niya doon sa malayo, yung anak niya malayo. Eh, you can just imagine kung bigyan mo ng seat yung anak mo na 2 years old doon sa napakalayo sa mother. Ang hirap. So ang ginawa na lang la, lumipad ang group na na yung dalawang bata, karga-karga niya sa upuan niya. But, I, I don't know how they did they do, do that. Basta hawak talaga yung, dahil hindi man pwedeng iwala yung bata sa malayo. Ayun, uh, ang nakiusap na lang yung uh, nung nakiusap na yung flight steward, stewardess na sa mga pasahero na palipat lang gano'n later din na, yun, napalapit kunti. Hindi naman gano'ng malapit napalapit kunti. Pero alam mo, it, you want to solve an inconvenience by creating another inconvenience to another uh, passenger. Di ba? Uh, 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 Napasalamat ako na pagbigyan yung apo ko na palapit kunti sa sa mother niya, sa aking anak. Pero yung passenger naman na pina, kinausap ng kwan ng ng flight stewardess na palipat, di ba? Para nakakahiya. Nakakahiya doon sa pinalipat. But anyway, yun lang gusto ko lang i-share. Walang, walang, wala kong complaint ha. Senior ko lang yung yung experience ng anak ko. Hindi ako nag kukumple Cebu Pacific. So, dito, so good sa akin yung Cebu Pacific. Wala akong problema. Naka-refund ba? Naka-refund ba si w Kota wala, ko? Wala pa. Hindi pa naka-refund. Hindi ka pa nag-refund or hindi pa dumanda tiyo? O ayaw pa alam sa'yo na naka-refund? <laughs> hindi. <laughs> hindi naka-refund. Hindi pa sa... Baka... Yung sabi niyo, fund na pwedeng i-travel siguro in the future. So, huwag niyong bigyan rin siguro ng... ng... Uh, expiration date para hindi ako mapilitang bumiyahin at mapasamahin ako doon sa sawa ako bumiyahin. Bahala na yung mahaba. Yung uh, suggestion ni Professor Contreras na pwede open-ended para walang uh, expiration. Siguro mas maganda talaga kung expiring in 34 days. Sa sana mabigyan pa ng maluwag-luwag na palugit. I think that's one of the things we will take away and study, no? Um, just to clarify on that case that it's expiring in 32 days, they could actually use it to book for flights as far as a year out. No? So hindi naman kailangan i-travel in 32 days. But you can... 34 days for booking, for not for flying. Not, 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 really plying. for flying. Pero ba ito? Parang napipressure ka naman mamili kung saan ka pupunta, di ba? Hindi mo pa nga alam kung magkano ba yung pera mo by, by that time. I mean, a year, a year from now. A, ano ba yung length ng ano nyo, ticket? Kunyari, pag ginamit na niya, what will be the expiration yeah. of the ticket? One year. You oh, can May book expiration it for one din year. yung ticket eh. One year. one year. Eh paano ko yung nabook mong time hindi ka pala pinayagan ni Senba to magbakasyon? <laughs> Yun ba refundable? <laughs> Di ba kasi travel fund, eh, kunyari itong si 5000 gagamitin niya to book a flight let's say six months from now, tapos sasabihin ni Senba to busy tayo, bawal ka bumiyahe, so he can't use that the ticket. Can she refund it? hindi po refundable ang ticket, but if she gets uh, a flexi, a flexible fare, you could put it back in the travel fund. Hindi, yeah, pero kasi travel fund din. So, may flexi fare sa travel fund? If you buy a flexi, yes po. Ah, if you buy a flexi. Yes. So, depende din dun sa type of ticket yes. Na, yes, po. na ginamit mo. Pero, dapat, well, si you sexy... is nodding, uh, shaking his head na he does not agree. <laughs> Madam Chair, it's a, it, it doesn't have to be a rocket science. Eh? The formula is simple. If you're affected, it's fault by the airline. One, you're entitled to rebook. There should be no cost implication. Mm -hmm. right? We're not even talking about the breach. Eh? Right? Whether flexi and unflexi, dynamic, ZP, so it doesn't matter. Eh? You should be, you should have the right to rebook. Uh, Madam Chair, in your life, have you ever seen a rebooking that resulted to a cost lowering? The cost differential, the fare differential, is always upwards. So those those formulae, it's, it can be done, eh. it's also good for the airline. Airlines are not afraid of regulations. Important lang, certainty of regulations. Wag, wag lang yung Bago bago. As long as the format is clear, strict manner hindi. Naman yan eh. we're, we're up for the same. It's a whole of country, whole, whole of nation approach eh. we're, on the same, we're on the same. boat eh. So there's no issue. But we have to work together with the various. Hindi expiration itong travel form. Right, madam. Because cash is fungible, whatever form it is, no. And in fact, the, the DTI policy was also uh, pushed by DOJ opinion, including the ones on SRP. If it's cash. Whether it's in a form of gift coupon or in a voucher, there's there's no expiry. It's like the telco load. You one hundred pesos Why should that expire just because you made it into a telecash uh, mode? Can you imagine if Gcash in a expire? It's the same. It's the same principle. That's why, madam, we said the consumer lens should be there because it cuts across all industries. Eh? We're all affected. But it if we're senators or we happen to be bureaucrats, then maybe the the remedy is easier and faster for us but again the doj will speak for the little yeah so so with that opinion can we ano get lang a commitment from the airlines na should expiration We travel fund ba si philippine airlines Yes, we we do have two types of uh, vouchers, uh, Senator. We have a travel voucher, uh, that is sort of a product that we sell. We've submitted our terms and conditions to the CBA for approval several years back. That has an expiry of two years because it's a product that we sell to the public. We have a. Um, compensation voucher that we use to compensate our passengers who are affected. That one is more flexible. It uh, it has an in effect it is an open voucher, open validity because we we can renew it anytime if the passenger is not ready to use it yet. Yes. Oh, oh so I think that said package should also offer na walang expiration yung travel fund. Yung dun sa, kung kayo nag-offer on top of, ano, baka yun, pwedeng may, may validity. Pero kung yung passenger na hindi nakalipad at ayaw niya na magparibok, tapos gusto na lang niya ng travel fund, yun, dapat talaga very clear na it shouldn't have an expiration. Yes, you Ma'am, padagdag lang. And the airline should not be too worried. Economic regulation theory says that kung may travel voucher ka at tatang gamitin 'yon eh you will not keep it and uh, tuwa-taas ang airfare the, the longer you wait the, the smaller the value of your travel fund daw if you have kumbaga lumalaki din yung abono mo correct so there's no you don't have to be afraid of the indefinite na ipapark yan gagamitin mo ka again kung may travel fund ka Instead of other forms, eh, makalimutan pa or mawala. Second, uh, Madam Chair, on the question of the refund, we uh, we understand different forms of payment, yung cycles. But again, the burden should not be on the consumers. Eh. Kung nagbayad ka, whatever form, bayad ka eh. And then there's, there's a float aspect to that. Kung may refund, refund mo na ng airline, which the, the airline has experienced in that during the pandemic eh few 800 million in refunds that we held during the pandemic float lang naman yan eh set aside 100 million for those with with urgent need for the money so they can buy and and use the cash no okay lang kung may spare ka for to keep on rebooking and fly another airline no, so just a host of other issues madam chair yung uh, no show is your is your fare uh, totally unrefundable cancelled na diba what about unjust enrichment uh, issue no? Yeah, there, there are a lot of there's a host of issues that are quote unquote interlinked. And um, our suggestion, uh, Madam Chair, for Senate legislation to to be in place, it has to be a proactive approach. Otherwise, uh, another five ten years we will be in the same boat. No, at least we have JAL 2012 that sets the framework. Ten years after, we can really move for improvement to make our airlines, our industry, and all the support services world class. natin Thank you. Uh, Madam Chair. Um, Madam Chair. We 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 hope that the uh, uh, c will be required to be present during the next hearing. But andito ka para you have all the legal opinions na pa to the public interest. Salamat. Uh, uh, Madam Chair. Yes. yes. I would I would like to remind our resource persons from the airlines. Um. That you have a franchise and you have a commitment because uh, franchise is actually a privilege that was given to you. Of course, with the service that uh, you provide to our countrymen. Cebu Pacific's franchise was given in 1991. Uh, Philippine Airlines Airfield Express, PAL Express, was granted in 2022. There are a few things that you need to comply with, particularly your reportorial requirements. Uh, what activities you have uh, any expansion development etc i know that uh, philippine airlines hasn't submitted one yet but maybe because they only had one in 2022 uh, cebu pacific uh, has yet also to submit that but i would like to say that you know this is really the primary represent, uh, responsibility of the cab hindi kayo dapat nagbibigay ng permit to operate pag wala pang compliance of reporting sa congress you should have been able to check that so i don't know i'm sure the under uh the representative of the cab is familiar with this because you've been there since 2014 so there are penalties involved and i think uh, madam chair that eventually uh we're going to have to review all of these Commitments that they have made through their franchise. Otherwise, uh, I think that uh, they're taking it for granted. Uh, just a reminder, uh, Madam Chair. Thank you, Sandra. Grace. Um, Sen Risa. Thank you, Madam Chair. Okay. Any? Ah, wait. pa natin si, uh, Mia. Any statement? Uh, Madam Chair. Um, Members of the Senate, again, thank you for inviting at uh, the MIA. Uh, being the major gateway in the Philippines, of course, uh, we play a key role. We have our uh, own issues ourselves, but uh, the airlines also have uh, some issues and sometimes. And uh, we would like to promote a collaborative and shared responsibility in terms of the approach on how we solve all of these issues. Lahat naman po to may solution, basta magkakasama at maayos ang ating paghahanap ng solution na kinakailangan. So the proactive stance, as mentioned by u that's being uh, espoused by the MIA board right now po, is of course. Uh, uh, reaping its benefit, actually, what we can report to you since last year, po, uh, mentioned by Edia uh, Arcelia, was there was an airline that was lagging in terms of the metrics its on-time performance and cancellations. But since we've intervened uh, last year, we were able to see a very drastic improvement in their operations right now. So from around 50 to 60 percent on-time performance last year, they've been lagging 70 to 80 percent this year, even uh, during the times na problema Which airline, is that? If this is Philippines Air, Air Asia we had an action plan for them to improve last year uh, and uh, through the intervention of course of the committee which is composed of the DOTR Civil Aeronautics Board MIAA at uh, CAAP may action plan silang sinamit sa amin so that well, simple lang po eh they should mount a schedule that they can support reliably. Uh, similarly po ito po yung approach natin ngayon with Philippine Airlines in Cebu Pacific in the past few weeks po we've been talking to them on how they can adjust their network plans para po reduce itong mga delays at cancellations we've actually seen a degradation of our schedules since uh, march po nag peak march 2023 in fact march 2023 po, we had the most number of flights uh, in uh, since the, the pandemic But we had 23400 flights in manila but we logged 80% on time performance which is very good all of them were prepared for the peak diba kasi papasok na ram po pero as when we Question. went to sa, ano, is the foreign airline yes po local uh, system po to okay so can you ano You can, you can just submit to the committee, an yung level of performance ng yes, local airlines natin compared yes, dun sa foreign We can foreign airlines. A report po uh, on a per-airline basis per month din po so that we can compare. And then we noticed na noong April, bumaba na to 75% on-time performance. Then come May, naging 67%. And as of June po, uh, as of today, we are just at 57% on-time performance. So we were dropping 10% uh Each month, since we peaked, uh, of course, nung May, March, and April. So we've noted already na may mga issues. That's why we sat down with the airlines. Ah, uh, ano ba talaga yung problem. So meron that ta are mga na mention nila that the spare parts issue that they're resolving. But apart from that, we nandarin po natin yung ibang factors. Katulad po ng na mention na meron mga bird strikes, red lightning alert. marami pu tayong pweding ma for the red alerts. Naman po nagsimula naman po yung effect niya sa schedules natin ng papasok ang So ng April we had three days na nagka-red alert. Uh, nung May po, we had 11 days. And as of June right now, kahit nasa, nasa June 21 pa lang po tayo, uh, 11 days na po yung red alerts. But mababawasan din naman po yan. And in terms of the red lightning alert, I'm sure a lot of you have experienced that in the airport. These are in place so that we can ensure that we protect our ground crew na nagtatrabaho. But we're continuously trying to enhance that po. So in fact, last year, the red alert zone was at nine kilometers from the airport in collaboration with the airlines and the safety experts we were able to reduce that to 5 kilometers para pumabawasan but right now we're also sitting with them and pag-asa para further look into how we can enhance this para mas ma minimize natin yung uh, yung impact sa stop operations but at the same time we do not compromise safety on our ground personnel kasi napaka-importante din po nito So uh, apart from that, uh, we agree po in the transparency in terms of the timely advice to the passengers. Napaka-importante po na ahead of time, if they can already advise cancellations and delays para hindi po sa airport nagkakaproblema kasi kapag hindi po na naabisuhan ng mga pasahero, nagpupunta sa airport nagkukumpulan, doon po tayo nagkakaroon ng congestion. And if do if we don't resolve these delays and cancellations soon enough, of course magkakaroon po tayo ng systematic problem may spillover yan. Kaya po, mababa ang on-time performance ngayon, kaya mataas air traffic delays kasi hindi po ang mga slots. So we will look into that proactively po. We're working with the airlines. In fact, we met with PAL yesterday and tomorrow we'll be meeting with, with Cebu Pacific as well so that we can have concrete action plans that we can report to the body as well, sir and ma'am. So to close that, uh, we are one with the government and we thank uh, the Senate po for this opportunity. And uh, of course, uh, for all the advice uh, that, that you've given us and of course the air carriers and we will make sure we will put that into action and report that soon as, as soon as possible. Time. Pa. thank you po Risa. salamat madam chair just one last quick comment uh bunga ng isang sinabi ni uh, oic ko uh, i think yung isang hinahanap din natin and salamat muli chair for holding this hearing and filing the resolution Ay, a bit more or more parity between the passengers and the airlines kasi mayat at di ah diba i mean pag kami mga pasahero nahuhuli sa flight mapaparusahan tayo. We miss the flight. Pero kapag uh, ganyan, uh, canceled ang flight, delayed ang flight, parang wala namang perwisyo on the part of the airline. So hindi sa gusto kong maperwisyo ng mga airline. Pero kaya I think it's a really good idea mag into tayo as the chair has uh, initiated, din, anong, din nga nung, uh, ni Sen Rafi kanina. Let's really look into legislating the air passenger uh, air passenger's Uh, Bill of Rights uh, for more satisfaction in in uh, taking flights. Less resentment and less uh, itong mga avoidable na mga, na mga problema. Kasi mas ma talaga uh, yung mga pasahero sa ating lahat ng mga karapatan. Salamat, Madam Chair. Thank you. And, uh, siguro, last na lang, kayo sexy. Pag napasa rin yung sinasabi na consumer rights, is still there a need for this air passenger bill of rights uh, when we have the consumer protection legislation well crafted that will actually subsume all the other parts we also don't want to impose the legislation by legislative fiat especially on a complex uh, sector like airlines mas panganata hands off from government unless it affects consumers then we can step in but yung mga metrics that can change eh, with technology so we don't want to step into that uh, realm unless um, we know what we're doing thank you and then kasama din siguro dun yung responsibility kung sino talaga pwede mag, uh, redress yung ating mga the uh, governance framework madam we just, we just, i thought if the DTI pwedeng we have actually convened the uh, DTI, madam, on on this uh, aspect also, because sometimes the DTI and the uh, eh. but regardless of the instruction, our perspective has always been doesn't matter if you're a citizen, doesn't matter kung si That should be the the overarching. The uh. yeah. last point, lang, madam, the 5,000. Uh, that's actually a false example, eh. 5,000 pesos. It's not the issue, eh. The airlines are sila sa si CPCN. CPC, and CAB can ask the airlines to do anything. Who cares about the 5,000, 5 million? It's important that the economic regulator, that's more important in an era of deregulated fares. So yung 5,000, um, that's setting us back in the enforcement, I think that's a fallacy. Okay. Madam Chair? Yes, Sen. Grace? Uh, just to summarize our discussion, also to help us uh, move forward with uh, future hearings, uh, um, these are the things at the points that I've uh, observed that we need. Uh, rebooking rebooking should be easier, no additional charge or burden. A quicker refund. Uh, CAB should be called to a hearing to explain also uh, how they've been regulating uh, the airlines. Uh, and also, CAAP, as requested by Senator Tulfo, to assure us of the safety of our airlines. Uh, more airline reps and live representatives to attend to phone calls, complaints, and to give guidance, most especially. Uh, also, a reminder to our airlines annual reportorial submissions, uh, particularly of the two airlines that we have been uh, asking today to submit those. CAB should not grant permission to these airlines to operate without the submissions to Congress. So yung sinasabi ng ating USec na CPCAN lahat yan konektado dito sa uh, reporting na dapat ay binibigay sa Kongreso. Uh, we also have to look into the passenger bill of rights and see if the consumer protection bill will actually cover all of that. Again, I agree that government should not really overregulate. We have to give um our businesses a chance to be able to self-regulate however again if the consumers are affected we really have to step in so those are my observations madam chair as uh, representing the committee on public services thank you again for calling for this hearing thank you senator grace and um, our majority floor leader Um Senator Joel Villanueva also has an opening statement but will just submit for insertion into the record. Um any last words from our resource person? Okay na tayo. Sige, um well uno-una maraming salamat sa ating mga resource person sa pag-share ng inyong experiences sa ating mga airline at sa iba't ibang ahensyang dumalo sa hearing na ito. Kahit paano ay nagkaroon ng Uh, konting paglilinaw tungkol sa iba't ibang issue na pumuperwisyo sa ating mga pasahero. What has been highlighted so far in this hearing is the evident lack of customer handling. Our passengers, it seems, have nowhere to turn for their grievances. Dahil sa kawalan ng human touch, lalong naagrabyado ang ating mga pasahero. Over the course of the next hearings, we hope to be able to unearth more of the issues surrounding our airlines. Umaasa din tayo na sa pamamagitan ng imbisigasyon natin ay makakalika tayo ng polisiya na tutugon sa ating mga problema. Hindi po ito finger pointing ang target natin, kundi ang paghahanap ng epektibong solusyon. Let's all work together The government, the private sector, and our constituents to uphold the welfare of the riding public muli, maraming salamat, and there being no other matters to take up, this meeting is now adjourned. Ah, sorry, suspended, but thank you.